kibang thei lo ding cih i san theihna pen picinna ahi tam cih khat maw? Yes. Tua kei leh i kibat sawm thapai e. Zomi sung ah kipumkhat thei lohna tampi lakah khat kei ngaihsut kha khat bang hiam cih leh i kipumkhat sawm luat man hi a ci kai ve. Ei Zomi makaite in ah kipumkhat ding hong hanthawn nawn kei leh kipumkhat zaw tang. Zia khat mah. Ei i kibat lohna pen i kitapna kisa kha e. Yeah, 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 yeah. Kikhenna kisa kha. Kibat lohna pen kitapna kisa. Kibat lohna pen kilem lohna kisa. Kibang kei leh kiomkhawm thei lo ding a kingaihsun pah. Yeah. Tua ei mi sung khong a zong tun kinial nial ve, online khong a zong kinial nial, kiko, Pasian thu le kiko, kigen, gamvai le kigen, lasa khat hong na khat le kigen. I kigen gen zong pen bangbang zong ei mite in thu ngaihsun lai cihna tawh. Aw, thu ngaihsun lai ve maw, ei mite zong i ngaihsunna cidam lai maw cih tawh pen first step a pen tha i lak kik kul ta. Bang cih leh ngaihsun thei nawn lo leng tua tua buaibuai nawn lo ding pen. I minam i dinmun hi video ngen ta na thei nuam hiam maw? Na thei nuam leh i minam i makaite zong in ah, na minautangte zong in ah i thu kikupnate ngai leng tua pen standard om hi ding. Kitel ziau maw? Kitel ziau ding. A phi zongte maw? Hi tengah ka gelh suk khat a pen maw, buaina a zongte maw? Buaina vengsak nading a zongte maw? Hello. Hello. Ya, Huiva podcast pan khat beng mawk kik lawlaw ngei tuni in ah. Mali ka tun kik zawh podcast masa penpen ding hi mawk in ah tuni. Podcast masa penpen hi ang a. Ka podcast pih ding pa pen Kawlgam pan hi sa hi ve. Mali am te hi lo maw. Kawlgam pan hong pai hi na hi, ei mi sungah a tam lo nai lo ci ding hiam. Hi sound engineer lam khawng zong a tomtom pen kitam lo nai lo ci ni, om bel om maw, om bel om. Ahi hangin ah, a dang major te dan a, ka ta lasa bang hi le kitam ci ni maw. Ciang a lead tum khawng le kitam ci ni, tua dan a sound engineer pen kitam lo nai lo ci ni maw, tua dan a maw. Hi na tua vai tua kisai a, hong zin in ah, nungkal bel Singapore ah hun va zang uh in ah, Singapore pan hi tun hi tengah Malaysia zong pawlpi tuamtuam ah hi sound engineer lam tua kisai in ah sound a tuamtuam mah hi. Tampi tak maban nei khan ci in ah, tua kawmkal ah tuni zong full pan a, a hun uh a man khit bek uh a, zong ah hong tai suak uh in ah, i a Sia Kham Pu in cycle tawh hong kha caucau maw. Lungdam mahmah hang in ah tun hotel ah bang ci ding a le, a dang tuamtuam te dan ahi lo a, vibe khat deuh in ah hi tengah hotel ah na pai ung in ah, tua in kua hiam cih leh. A min gen panpan dih ni. Judah Sum maw, Judah Sum hi na, amah pen Phunom pan maw. In, ko khuano, ko khuano mi mah. Khuano mi mah hi na, tun, tu teng ka podcast pen nong na tel siam mahmah ding uh a. Video te a tam zong khuano te hong tam pian ung in ah, khuano pau khawng zong a sit mahmah khawng pa de. Tua nong lian bang hi le. Zong thuat ka ding. Hi na, ko zong ding ciang tha ngah le hong, tha ngah deuh ciang Tedim pau lian sang a, i nut sung suahpih ci ding hiam. Tua bel hong pai kha thei ding maw, tua kha zong thung nuam ing in ah, okay. Na, thu neng nong tai nawn kei ni, tuni i podcast a pen bang thu teng kikum ding hiam cih leh, kei ka lunggulh a pen a dang hi khol lo a topic veva cih sangin ah, ei khangnote zongin ah, ei mite diakdiak in ah, i uhamte bel gen vava ding hi nawn kei in ah ci mai ni. In ah, a yang a, kei mimal lunggulhna le ka Huiva podcast i lunggulhna pen, tua lai khangthakte in ah thu bangci pom ding hiam. Thu khat peuhpeuh i zak ciangin ah bangci khinkhai ding hiam maw. Kenten tua laitak bang news tuamtuam om e, gam thu ahi zongin ah, minam thu ahi zongin ah, khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh pen en one way bek a, langkhat bek pan a en ding maw, ahih kei leh bangci en ding, i et khit ciang ei en bangci khinkhai ding, mi gen bangmah um pai ding maw, ci a kipan mah dai. Tua khat hong kikum to nuam ung in ah, bang free talk taktak hong hi ding maw, topic veva hong om lo ding ci khat hong gen nuam ung in ah. Ya, lungdam hang e, in ah, hun manpha tampi tak, ya, U Judah Sum in hong pia man lungdam hang in ah. Ama lam pan ah, bangci ding hia, thu kipan mah. Cimphawng a gen na phawng na mai hong gemsak ding ni. Cimphawng. Nong gim hiam tuni? Ci ne. Um maw sang gim kei zaw ing ei. I mut bel cim lo. A hiang ko maw sang om zo zaw ing ei. Om zo zaw maw. Ya. Tuni a lai teng nong pai ma bang teng sang? Bang ci? Hi teng nong pai ma. Bang ci? Zingsang pan na hun pen koi dan na pai to? Tuni. Zingsang ko tuzan buaina them cik khat nei na ma. Tua le, tua te kiho suak in zingsang khuavak khong ciang a lum hi na tua sun a tho pan. Sun ka thawh khit ciang ya. Tuni Sia Khampui la ama kiang hawh ding kai ciang a. Tom cik khat ngaih theih ding a hih sak pang ma, hi kei le a maipha mu lo ding kai ciang. Tua sing tam bawl sak ma. Tua bawl sak in. Tua ka man ciang hi lam pai mai. Tua khuamial tua kituak toto mai. Tua le ding a bel, bang a, i full a ma. Ding a bel full a. Hun va zang thei nge. Hun va zang thei. Pasian thupha ta. Ok. Nuam mang e. Ena. Tangval lai. Tangval lai. Mata. Ok, tangval lai. Tangval lai hi ei koi. Ok. Tua le, tu laitak le na nasepna mun pen? Ka nasepna mun pen, Yangon Tamu ya ICC pawlpi ah ma. Tua lai ah minister khat le music lam ah music director ma. Tua kihelna. Tua kihelna maw. Ok. Tua le pawlkhat te na podcast ang dong zaw le. Interview dan sa zaw le na. Ang tu na bel dong pang ni na. Behlap pang ni na nang na khua. Ka khua pen Phonom Dimzang. Phonom Dimzang maw. Ok. Tua le nang innkuanpihte khualam ah om lai maw nang bek? Innkuan a Yangon ah om maw cian? Yangon ah om pen kei bek hing. Kei bek hing ka nu pen. Koi lai bek ei. Sawbua. Sawbua. Ka nu pen Sawbua mah, amah tua lai, amah bek om, ya ka nau pen hi lai om. Ko innkuan tong, ko teng thum bek om lai mah. Ina. Ok. Mun thum. Mun thum a kihen maw. Ok. Ya, tua le, hi teng bek ken bek ka um maw teng gen bek ina. Nang i hi gamdang nong zinna, a vai khat nong gen vet lai bel thu i vai mah. Gamdang kong zin theihna pen, ya, ko, ka pawlpi uh a, ka siapa tapa uh mah, Sia Tung No i makaihna tawh hi. In ama makaihna le ama hong deihsakna tawh Singapore le Malaysia ah media le audio training dan mah tin dan dan tua pia ding hi na tua vai tawh pai khang tung kha hi nge. Ok. Tua hi teng hun bang zang ah? Ya pen, hun tam ngah lo, ni 10 khawng suak ding a ve tun kal khat cing nai lo deuh ci leng. Mai kal sung ciah kipah ding kai ciang va. Ok. Ni 10 kim khawng suak bek ve. Ni 10 kim khawng bek he. Na hun tom ei. Tom mah. Na cia ciang a lungleng om lo dia. Tua sang kimuhpih mal lo tam tuak. Ya. Khuapite om di ven maw? Khuapite om lua. Gamdang a hiang khat vei ciang khuapite khawng i mu ciang i kha lum ci ding in. Khualam mah tawh kibang kik ai ciang a. Hi mah. Khuapau khawng i zak ciang maw? Ko bang ka sanggam ka ute, ka Tavuan koi ute, Tavuan koi ciang ko ka neu lai om khawm koi ciang maw? Om khawm koi ciang ka ute lian hi na. Kum 15 kim khawng hi ta ka kimu lo maw? Ta ka kimu ciang. Aw, ai ci thei lel ve ci khan maw? Bang ci dei a. Kum hi zah zah kum i kikhen hang sawm le a kimu thei lel ve ci khan maw? Tua khat vibe khat ngai. Ciang. A kigamla mah tua kibat hang, kigamla taktak hang ei ci khan maw? Tua khat. Kei feeling ka ngah thak khat hi tua ba. Ya. Tua ciang, a lamdang mahmah khat a pen ei khuanute bang hi leh. Bang ci ding hia. I aw pen kikhia thei lo ei. Ei ciang a midangte le aw laih mengmeng thei ciang. Ei bang kikhia thei lo ei ciang a i paipaina pen Thai ah kei bang ka mel theite Thai ah na om hi la ko khuate. Pitek tawh om ei ciang a a tunu pen Thai pan a khang ei ciang a. Thai pau thei, Mang pau thei. A yang a, khuano pau sit, sit dan a sit e. Tua pen i lung khat nuam, cin ai ve, ai ve. Kigamla lo. Ya. Tua khat. Ok, nuam hang e. Ina tuni i kimuh thei nuam hang ina tua le. Topic a pai suk leng pen, thupom zia, kisia ai ve. Khangno le thupom zia, kisia ai ve. Tua i topic ding maw. Khangno le thupom zia. Tua le, thupom zia. Cihna sungah, gentehna tulaitak bang news tuamtuam ahi zong ci ni ua, a thu khat peuh Pasian thu ci ni. Pasian thu news ahi zong tua ciangin ah thu khat peuhpeuh ah pen, aw, kei mimal muhna ahih leh ei mite bang a diakdiak a Thu khat peuhpeuh i muh ciangah ut bangah kicomment e. A man a man lo kikan masa lo. Tua le lang nih pan et theih kul, thupom zia. Khanglo thupom zia i ciangin ah lang nih pan et theih kul, tua le koi dan en ding hiam maw? Tua khat nang i muhna, i khangno le thupom zia. A huampi kikum suk ni na nang pan sok dih ve le, khangno le thupom zia sungah. Thu bangci pom huai hiam maw khangno khat in? Tamzaw bel ka lawmte ka deihsak le ka maingapte ka cih pahpah a diakin ah ci pak leng temcik khat Lai Siangtho sang a kahte ci pha deuh ni mate. Ko ka kihelna sung pen ministry sung hi zaw deuh i ciangah khaneh dan lolo, a ko dan lolo, ai ta le a tai dan lolo khat veivei ciang deihsakna tawh ka cih zel pen no hi zah a Lai Siangtho sang kah ina na khuak uh zang lo maw? Ina bangci ding hia? Pilna sin i ci a khiatna ci pak ni. A tomin ci pak pilna i sinsin pen khuak zatna ding hong train sak aih ciam a. Ai khuak zatna ding cihna munah extreme gopna cihna hi lo ina bang pen man hi, bang pen man lo hi ci ngaihsut theihna ding a kitrain na hi ina, khat veivei ciangah a diakin ah cik ka sak lo om ci mai ni ma. Cik ka sak lo hi sinsin pong napi ina ahi maimai om em ma. Thu khempeuh hi ci. Ahi hang vai tampi lakah nidang zong bel ei zong bel ki extreme mahmah sam ina. Tulam ciang kei le kei a ka sin khak thu pen hi leh ei tawh ngaihsutna kibang lo khat zong ama ngaihsutna tua hi cia i san ziau theihna in pen tampi tak i kikal a mate. Senpina hong pia ina tua khit tak ciang hi ci mai leng thu khat peuhpeuh bel i muh ciang en koi lam a pi zaw mate, koi lam a pi zaw gentehna ei ngaihsutna tawh pawlkhatte hi le pen a violence nuam ngiat om ci pak ni mate. Gentehna i neu lai gen pak leng zalan khawng a gen ciangah awang gen pha zong zang na om mai e. Ai ang tu huna gentehna Pasian thu hi ta le gamvai hi ta le a tua na khat veivei ciang a tua thu tuamtuam hi ta le tuate pen thudama a gen nuam zaw deuh le tua ama thugen a zak cianga miten lungnuam, miten lungnopna ngah ding ci a deih le ama thugen a zak tak cianga mite ina surprise kei ding a ci kei ding. A deih ci mai ni ma pawlkhat om thei ina tua mun a bel ei tel thei, ei ngaihsut thei danin mu pak ing, a tomin ci pak leng ma. Ei ngaihsut dan hi na, a hiang kei ka prefer zawk pen bel ei a tawpna Facebook i zatna hi ta le bangci di a thu khat peuhpeuh tungah i muhna hi ta le tua in pen a tawpna thusia pen hi le zong tua in pen nau that sen pua a mate, effect om lohna nga mate. Gentehna tun a lauhuai thu khat ci pak ni. A lauhuai thu khat pen en hi ci gawlsak semsem ina a lauhuai semsem a gen ina kilauthawng kawp e. Kilauthawng kawp. Tua ciang thusia khat le zong pua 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 sak ina tua pen kimuhdahna khong dong suak ci pak ni ma. I purpose tak ei le ei kidong kik hi leng, aw ka ngimna hi ka gengenna le hi teng hi ka ngimna bang ai tam ci ngaihsun leng zong ei bangci di a i seidat zong kidawk ci pak ni ma. Tua khit tak ciangin khat vei cianga purpose om lopi a en thu kigen kha, kipau kha, ai ke ki comment kha, ai ke le kinial kha ci dan hi na. I purpose tel sitset leng bel kei ka purpose bang hiam ci tel sitset leng tua in tampi tak thu pen damsak hi ci khat maw. Nang i deih a puaih a mih ding hiam thei khang ina. Purpose pen ei pau hi le i tupna sa ve, i ngimna. I deihna ci ding maw. I deihna. Ci ding. I pantai ci ding maw ai ke le. A hang. Hi nau zong cianga i deih a phi suak ve maw. A phi. A hiang a dena ka ci dana tu lamlam ciang ka tel thu khat ah picinna ci pak ni maw, a tomin ci deng na le ei zong picing nai khang ina. Ei tawh muhna a tomin kei picinna ci ka teh toto le kei le kei a zong nidang sang ka picin zawk deuhna pen bang hiam ci le kei le kei ka kitehna pen ka thu kikimpih lohte tawh na ka sepkhop theih Nge na, hizah na ka sep khop thei le kei picin na hizah ci bang ni ma. Tam ci khat a zai zaw le a tam zaw a thu na ka sep khop thei le kei tua zah picing ci dan a kei le kei ka kitehna hi khat le khat le kitehna kibang ken cin ma. Ina ei deih dan lem khin lo e nuntakna ma. Ina tua munah khuahun zui hi ta le biakna bang hi le zong amau biakna zui a kei bang biakna lamah zong kei khat vei ciang extreme thei ka hih ciang a aw ka tel kik ciang a Pasian ina ei perfect na tawh ong zang hi kei zaw ina ama hehpihna tawh ong zang hi zaw cih khawng ka tel ciang ma na bang ci ding hi a sang siam zaw deuh ci ni ma. Tua hi kei le ka extreme nop a diak ina biakna lam pen ka extreme kha pahpah in ma. Tua lam zong a hiang lesson ka learn suak ve ma. Pilna ka ngah beh a Pasian in mihing pen ei mun tek ah ong zang ina tua ciang ina ei perfect na tawh ong zang hi kei zaw ina ei commitment le ei desire le a tawpna ama hehpihna hanga ong zang hi zaw man ina khat vei ciang en ama mihing khat peuh ama perfection le ama flawless na hi ci ni ama thanemna om vet lo ding dan khat a kei bang mukha pahpah ma. Tua hanga zong tampi tak haksatna ci lai hi kei ven a lungkiatna ka tuak om ngei ma, om ngei a hiang nunglam ciang bel Pasian telsak cinin ma. Tiang ciang na hi zaw deuh le kintana siate bang amau i a ne chat ci ding ama thanemna pen a kithau nuam hi lo ina hi dan hi zaw deuh le ci ve om den ai ve i mi sung bang a kintana siapa khat bang pen en ama pen ama hi ei muhsakna ama pen hi ciang bek hi le kilawm hi ve aw i cihsak om e. Ina ei bang ei lametna zah a ong sep loh cianga tua bek ei lametna ei maw. Ei lametna zah ong sep loh ciang en ama pen lawm lawm kici. Ama muhna lam pana pen nga ci na ama hihna lam pana zong aman hi ciang bek ama sep theih zah. Ina a yang a en hi ciang sem le hi ciang sem le ci en kideih maw. Tua bek ei deihna ama hihna hi lo ei deihna. Tua cianga en tua dana en kilamet ai cianga i lamet cianga pen ama pen a khial hi lo. Ama lam pana zong sep khial nei lo. Ama lam pana zong a thanem zong hi tuan lo. Anga ei muhna pana ama thanem kei. Ina tua zong ei mi sunga bel tampi tak ina a diaka tuteng bang zong tam ci ni maw, 2021 a diakina 20 Covid kala pan ci ni maw, Covid hun pan ina, Covid hun pan i gam vai a kipan ina khuasung, awsung nausung, gam sunga damlohna tampi hong om cianga pen tua cianga pen ei mite diakdiak pen mi tung kinga deuh i cianga ki banga le ei le i ci sanga tua in hong hih zo le tua in cia en khat tungah kilamen den e. Kimi khu nuam den e cianga kinga den i cianga tua cianga mi kihawm thawh den. Tua kihawm thawh den i cianga sangga leng a kilawm kei zong ina tua nga zong kikhen nang tam toto e ei mi sungah. Hi danin i gam hong sia lo ding, hi danin a Covid hong piang lo hi leh hi zah kitam lo kha ding hi. Mah ciah ei mite i dinmun limlim pen mi tung kinga lua. Tua ciah i thu om zia khat ah pen ei mi tung kinga lua tun Kawlpi bang a diakdiak a kei bang nunga zong ko 2023 a kei kum ina pawlpi khat hong sam ci ni. Ina ken ci kei ve bang pawlpi khong kitam i hi tam ci kei ve maw. I pawlpi kitamna ci hong, kipawlna kitamna ci hong pen nga ci na i bang ci ding hi a kilamen lua. Kilamen lua ina a bang ci i lamet dan hong suak lo cianga i lam pan kimukhial. Lungkiatna piang baih maw. Piang baih. Tua cianga i lungsim palang ina hi tenga zong lamet, hi tenga zong banga le na khatpi khat om hi lo maw. I banga ei a ding lametna zong hi tuan lo. A yang a hi tenga i ngei a om pa kiang pana i lamet za a man hi zo lo i cianga kitai mai. Ya, tua kitai koi koi. Cia i cianga a kitel bilbol tam thei lo. Kei muh dan maw. Mi sung le. Tua cianga tua le hi tun damdam in deng ciang i gen ni zong om toto in cina. Tua le thu pom zia sungah dinga ci dan a ei mite i picinna tua i pai ma dinga picinna nong cih keu pen e. Tua le picinna i ci pen bang ai tam nang muhna? Nang definition ah picinna. Khat le khat beh i definition kibang ken cin ma. Kei bang dena kong cin a kei first picinna kei le kei ka kitehna lian bang bel ken a tawpna a Lai Siangtho a i an ci leng bel kiniamkhiatna suak ve maw. Kiniamkhiatna hi na ken kei ut sem kha, kei ut dan lian a, kei ut dan, kei vision dan lian a ong piang dei bel mihing khempeuh i ut ci mai ni maw. A hiang ken percentage bangzah kei a khiam zo ci khat ma. Kei a khiam zo ina kei ka partner pen i ama utna laih liau zui zo ci mai ni ma. Tua pen bel kei nambat khat kei le kei picinna ka kitehna ci pak ni maw. Bang ci le ka ci ma ba ministry sungah kihel i ciangah single leng gen ding ci leng i tabaw ca lo tampi om e. I makaite i hong gel khempeuh zong kithukim lo lele ma siang gen. I pastor te i a vaihawm khempeuh zong kithukim lo a hiang kei le kei kicheck kik ina, ken kei lametna dena na gen lian maw. Ei lametna bangzah khiam zo. A tawpna ah ei lametna khat zong piang lo ding. Ei lamet dan hi vet lo ding. A hiang pen i siate i zong i makaite i zong a tawpna ei tawh a kithuah ei partner te pen i support veve, i panpih veve pen tua sian ciang kei bang ka tun ciang pen aw picing zaw deuh ing ei ci kei kitehna maw. Ina picing lo ci bak leng bel kei ut dan a pian kei bel pai lo ding ci dan hi pah maw. Kei ut dan ai kei le kei vaihawm dan a pian kei bel pai lo ding cina hi pah ina. Tua khit tak ciang ina tua tungah ka muh beh khat ah ei ut dan ong pian pah lo hang ei tawh a kithuah khawmte i utna i zuih zawhna pana va panpih photphot leng damdama ei utna ong tung cih khat zong maw. Tua kei ku tua ia ka sin khak thu hi. Tua khit tak ciang dena na cih khat picinna nambat nih kei ka tehna ah tawmcik ah concept kibang in cina, a tamzawn mi thak ahi zong mate, mi thak ahi zong, mi lui ahi zong, a tamzawn mi khat peuhpeuh tung pan bang reaction ai kei le bang la i hiam i ci khat mate. Tua ai kei le bang lamen i hiam i ci khat kibang lo ci pang ni a tawm in ci leng. Ina dena na gen dan lian mi khat i muh ciang en ama tung pana aman hi pan hi nun kei hi ci ong ho le e ci kei hi ci ong hopih le kei hi ci ong setsan le ci i lamet khat om ai ve. Tua cianga tua sia pan tua thu gen le ai zong mate i makai pan tua dan ong sem le cina en mi pen i muh phet a kipong phaw khin e, ei muhna khat na om khin e. A hiang dena ka ci a concept bel kibang lele a dena masa tawh ken hi nu hi pa bang ci mu ama kiang pan bang lamen cih sang ama i reality pen bang hi a mate. Tel sawm zaw ci mai ni ma. Tel sawm zaw ina a tawpna ah a lamet bang pian kei le zong letkhan sawm ci pang ni ma. Letkhan zo dinga zong ei le ei bang ci di a ki train ci mai ni ma i lungsim ei le ei ki train ina. Ei muhna sang aw ama pen tua dan ei vet ci zaw ding ina a tawpna i lamet dan pian kei le zong a tua tungtawn pana huat sawm lo zaw ding ina aw ama i phitchin mate ama i identity pen hi dan hi zaw in cina sang siam thei leng pen tua mihing ahi zong tua minu mipa tung pan benefits pen om zaw le mi tawh kilemna zong tua zong piangsak sa zaw in. Ei pen dena na cih dana ei dan tawh a kibang liante tawh gen dena ci pak leng ei bang inntek hi ding ina zin khawng i neih cianga i zinte pen deih bang lo thei ma. Tua dan ciang kicimtak pai kideih lo pa. A hiang bang hang tua hiam ci le en i zinte pen mitkha na bawl khin e amau pen tua ci ding tua ci ding sikan nei taka na om ding ci khawng kilamen pah a hiang tua pen amau i hihna hi lo ei muhna hi na. A hiang i picinna pen amau hihna bangbang i san theih tak ciang i telsiam zawh tak ciang ei a kipicing ci bang ni ma. Ai kei le ei pen leng lai hi ding amau mi kiang zin tung hi ding i zin tunna te na ei lamet banga ong siatsan lo ong awlmawh khol lo zong hi thei maw. Ei lamet tawh kibang lo limlim ding a hiang tua len ciang i lungkep thei e ci mai ni a hiang amau bang ci ci sang aw ama pen tua ci ve maw ama pen tua ci maw ci ding ina a condemn lam a mawhsak lam hi lo zaw ding ina amah tua ci ciang kei bang ci om ding amah tua deih lo ciang ken bang ci hi ding ci lamah ei lamah ei le ei solution i zon kik ding mate. A concept a masa le a nihna bel kibang ina kei bang tunai lamah ka sin khak thu hi tua bang ma. Ina en mi khat i et ciang ei i pongphawna tawh en maw ai kei le ama hihna tel sawm ina ama hihna banga en sang siam ina gen dena a gilo pian aggressive pian khat ahih leh zong en bang ci chin kat ding ci khat ei lam pana tel sawm zaw ema. Tua ciang na thugen ngei khat a ka deih mahmah khat om. Mi pawlkhat pen khauh mahmah ci. Mi a ding na khauh mahmah ci. Ei pai ciang na khauh lo na ci khat e. ICC nong pen a gen. Tua lian e a point. A khauh a le en i let nading mun khat om veve ci bang ni ma, a khauhte zong. A hiang khauh ai ca en va khoih nuam nawn lo e. Tua i leh, i let nading mun om lo, amah tawh zong na kisem khawm thei nawn lo ci bang ni ma. A hiang amah khauh ahi leh, amah nilan khat na om veve amah ding. Ai cianga, amah i deihdan nilan khat in na pai thei leng mi khempeuh a piawhna mun khat tek om e ma. Tua i cianga, tua na technique lian pen, tua pan idea tampi tak ngah kai ve. Ina, mi khat pen, i deihna tawh kibang maw kibang lo ci sa, amah bang ci hi dan mi hi, amah i type bang ci hi, tel sawm ina, amah i hih dan lian, tel siam, sang siam hi leng pen, tua ina, mi tawh kilemna mite. Hong piang baih sa pen in. A beisa hun a bel kei zong, kei muhna tawh kei et ziauziau tampi tawh om e. Tu lam ciang bel ka lungsim kei lai zon, oh, amah pen tua i ca i ciang ci, sang siam e. Tua khat. Sau bia bual in cin. Hoi e, tua ding e. Ina, i topic tua hi pen. Dang tu tu om lo i ca maw. Ina, tua i cih dan le na hih picinna, ton, tenga i topic a pai kik leng. Hih picinna i cih lian pen. Khat vei cianga in. Nunga zong ta zani mah i vo, Sia Kam Kal thugen khat ka ngaih ua, kua te na le, Korea lam pana ten kha tuang, e ma lawm tuang no ya ten kha ina. Kiniamkhia ding a cih leh, ci khat e. A kiniamkhia ding na cih leh, a kiniamkhia lo ci khat e. Kiniamkhia lo. Hi ta maw, kiliansak hi ta a cih e. Ei le ei kiniamkhia ding, kiniamkhiat kisa a mi khia i gen nak leh pen ei le ei pen a kiphasak hi ta maw. Tua a ci pen ka ciamna ah, picinna i ci khong pen ei le ei kiteh kha e. I picinna khong pen, a nunga ta Lingga Yi Caw Ye laibu sungah pen picinna ci pen man mi gentehna in ah kei ka picinna pen nang dinmun ah ka om theih ciang kei picing. Ina, ding a na gen tawh kibang maw. Ina, bang hiam cih leh mi dinmun ah mi ngaihsutna in pom ding. Nunga, ka thugen na ka gen mun mahmah pen, mittawte bang lam i kanpih ding ciang maw. Ko dan a kanpih ding ci khong pen hi, Matanpi mi a suan tu mi a ci laibu sungah om ina. Ta pen, en i mu cianga a liang pan len ding ina lam kanpih ding cina. A yang amau pen, tua pen, a deih loh penpen maw, na a sak penpen cina. Cinopna amau pen, kam tawh gen deih zaw maw. Pai lam kan phei ni va ci ding ina. Mi normal, mi dan ma, mi dan a siasan, mi dan ma siasan. Tua pen deih zaw. Gentehna na, khuaza mel lo, a za pha mel lo te bang, a bila pen nakpi taka, ei ki ong ei maw. An ne zo maw, ca mau heh uh e. Tua cianga, ei mi ten a heh lam zong thei lo maw. A bil ngong ten zong thei lo. A hang thei lo. A yang a amau heh ei ve. A yang a tua Matanpi mi a suan tu mi laibu sungah pen bang ciam ci leh. Ka bil tektek a pai a, ka zak ding a nong ot sang ina ci. Ka mai tiktek pan mi, kei, o bang a le. Pongman mi dan ma, ma taman mi dan ma ina. Khuazate dan ma ina, ka mai pan hopih in la. Tua pen na aw ong gingsak zaw in la. Tua ciang ina, na kam zong, kammal zong kician maw, na kam i action pen kiciansak zaw in ci. Tua pen ko a ding hoih pen hi ci. Ka khua zong za pha lo khin ta. Ka bil a nong et sese ciang ina ko pen ka lung hu nem mahmah hi ci. Tua cianga cinopna, picinna i cih pen, i langkhat i kithuahpihte i lungsim le i kithuahpihte i om dana, amau i ngaihsut dana ei va om a, kei hi leng ci maw. Kei ding hi leng cia ngaihsutna, ei deih dana i gamtatna pen a lem penpen. Gentehna na deng a zintunna na ci bang e. Zintung ina en i deih dan pen siangtho sisa ding tua dan tua dan deng ci ei deihna i ve. Ei deihna le na amau a gamta ding a en ut. A yang a i picin taktak la pen tua ve i deih ding mah mi khempeuh deih ding a na khempeuh hoih kideih. A yang a amau din munah, o amah pen koi pan hong pai, khamtung pan hong pai ci leng, amah kei bang khamtung pan pai ding hi leng, kei bangin khe sil ding, deih dup ding ciang. A yang a man thei lo ding. Khualam ai le kisil lo i ciang a. Tua le amah din munah om ina, tua le, kei ka khasiat kei sang ina, a man thei lo ci leng va gen zaw ding kei a le aw. Cia kipan e. Ama din munah va om ina kei zong khamtung pan pai le a thei lo ding ci leng. Kei la heh ding. Ka zinte la heh ding. Ken la a thei lo hi ding. Cia ama din munah va pai ina, na khe sil le cin na tawldam zaw in teh, cia kipan e. Dam a gen ina tua ciang amah khe hong sil ding ci mai ni maw. Tua le ei deih en ngah ding e. Ama ding a la om nuam veve ding. Om nuam veve ding. En la ei ding a. Ei ding a cian ei tua den lo ding na va heh kei leng ei na, ei na. Aman la bangmah khansa vet lo e. Na thei se lo. Tun ding a i cici ta pawl e. Tun ni siate khong ei pawl kha. En gen pong amau a thei lo ei ciang a. Amau poi lo. Ei a lamen lo te ei deih dan a hong piang in teh. Cia a lamen lo te ei kigim tawntung e. Hi lo, hi lo. Tua ciang a picinna a teh ding hi leng. Mi lang amau i dinmun pana siate bang hileh, Malaysia siate bang pen amau a ne cia tampi nei ding. A yang picing ka sak veve pen bang im cileh. Gen, kigen gen cini maw siate bang a tawm a kai kigen gen. A yang picing ka sak pen amau dinmun om leng pen khua kibang lo. Ngeina kibang lo, pau kibang lo, beh kibang lo. Pilna kibang lo, siamna kibang lo. Tua teng pen maliang tung in ah pawlpi khat a om khawm mi nge e. Tun ei khua khat ah, kentena Phunom ah, Phunom Dimzang ah, Laibung ah, khua khat, khua khat veve a pawlpi khat kilem lo hi ve. Tun amau pen khua tuamtuam a ngeina hong kithei vet lo. Tua teng pen pawlpi khat om in ah tua uk ding ah tua teng ah Pasian nasep ding zong pen kei bang haksa sa ding maw. Am leitung mi hihna pan zong. Tua teng amau ken picing sa e. Tua ciang en kikhansa cia i gen ding pen tampi tak. Ei mimal a ei kikup le kikup hi na amau khong pen kihui phan ngam nawn lo e. Ci dan a. Kei bang, kei le kei, kei mi tawh picinna hong kiteh nuam lo. A yang kei le kei ding a na cinna, kei le kei khangto ka kisak. Tua leng ka i cawi laibu khong ka sim ciang a pen. Oh, picinna i ci pen lungduaina zong hi peuhmah kei ta a. Lungduaina zong pen a hun ciang khat bek om maw, i lungduai nawn lo thei. Ka um maw na bang kei ve cia i ci un a ngom ding maw. Lungduaina ci khong. Cihtakna ci khong picinna nei lo, picinna ci pen i ngei a, ai kei le i kithuahpihte i dan a, amau i ngaihsutna dan a ei va om in ah en tua i khansa lian pen. Cia amau meaning ci ni. Tua tua na beh lom lo om ia, picinna. Ciang khat ah. Na zom to nuam zong mah, kizom toto thei ta. Tun mi i topic a pai toto thei ta. Ina i ci dan a concept bang kibang suak in cin ah. Mi khempeuh tawh i deih dan kibang thei lo ding cih i tel masakna zong mah. Yes. Tua sang siam kei leng pen ei en khat vei ciangah a kibat kei leh kitot sawm lian e. I san khat ci mai ni mah. Kitot sawm, kinial sawm. Biakna vai a zong tua ci thei ci mai ni mah. Gentehna kei bang tunai lamah hih dan debate tuamtuam khong en thei ka ciang i gentehna Islam le, Islam te le ei Christian te ci khong mah. Ina tua pen tua hi zaw, tua pen tua man hi cih ding hi lo zaw ina. Ko upna a tua hi, tua dan hi ven, na upna koi dan hi, aw no tua dan um maw, hi lele. Ka ci ciang, thudam a kikum thei leng ka cihna maw. Ka ci ciang, tua pen upama ka cihna vai khat peuhpeuh ah. En ei i pom thu khat pen diktaka len kibina. Tua pen, tua na san kei leh, tua na up kei leh, tua dana na hih, na cih kei leh. Cih tua i pai cianga lem nawn lo ci mai ni mah. Ina, tua i cianga, ama pen tua dan, aw, nang tua dan, kei zong tua dan, aw, ai ve. Cina kinoset lele. A taktak kibang thei lo ding cih i san theihna pen picinna ahi tam cih khat maw. Yes. Tua kei leh i kibat sawm thapai e. Kei zong tun tawmcik khan sia sia vet ning maw. Sia sia. Ei Zomi sung ah kipumkhat theih lohna tampi lakah khat kei ngaihsut kha khat bang hiam cih leh i kipumkhat sawm luat man hi a ci kai ve. Yes. Kibat sawm setset di ut lua. Tua lian. Kipumkhat sawm lua ci ding mah i kei leh kibat sawm. Kibat, kipumkhat sawm ci sanga, lampi khat bek a ei tai nuam. Kibat sawm hi zia. Updan, sandan, muhdan, vekpi a kibat sawm lua i cianga tua ina kikhenkhapna hong piang saksa zaw ing. Yes. Ina, tua i ciang ken ciamnuih leh cihtaka cici e. Ei Zomi makaite ina kipumkhat ding hong hanthawn nawn ken leh, kipumkhat zaw ta. Zia kan ma pangkhawm ni hi den kei e. A yanga, behind the scene ah ma pangkhawm ni a cihna mun pen limtakin en to leng gawng sin khat na om den e. A bang hi a i ma pan khop ding, limtang in dong in a, kal tel to le amau i ut thu khat na om e. A hiang a, tua dan a sit tel ding bel baih ken cin ma, a hiang siat leng om e. Tua i ciang a, sem khawm ni den ke, a bang sem khawm ding. Ma pang khawm ni, i thaneih zan sem khawm ni. A hiang a, a nau kuai a thu en leng pen, sem khawm ni i cih pen, ei deihna thu khat na om e, gaungsen khat na om den e. Thu khat, vai khat na om den e. Tua hi ciang a ciamnuih cih tak a, i Zomi makaite in kipumkhat ding hanciam nawn kei le pen, kipumkhatna khong a piang thei tam, ci khong khat ken ciamnuih cih tak gen thei zel e. Ina, den a ci dan a, Mangten zong bel uniform le unity ci khong khat ina mate. Tua khat gen ina. Khat a, tua ka cidam mah bang a, kibat sawm lo ina, kilem sawm leng. I goal a kitung baih tam ci khong khat maw. Tua bel kei muhna hi na, ngaihsutna tampi om in cin maw. Ina, i kibat sawm ciang haksa lua e. Ka puan silh kei veng ina. Lungsim puan silh kei veng ina. I kibat lo hang om khawm leng et lawm ci. Ka deihna tua maw. Khala tom tom hi ina. Hang ci leh tua na cih lian e. Ei i kibat lohna pen i kitapna kisa kha e. Kikhenna kisa kha. Kibat lohna pen kitapna kisa. Kibat lohna pen kilem lohna kisa. Kibang kei leh ki-om khawm thei lo ding a kingaihsun pah. Kibat lohna pen kitapna, kikhenna. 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 Kikhenna kisa maw. Kisa i ciang a tun a poi mahmah pen tua hi ve. Tun, ding a na gen masak len pen ka thangah pen maw. Bang hiam cih leh, ei deih dan a, ei deih khempeuh mi nong deihsak lo ding. Mi khempeuh deih kibang thei lo ding. Ai nga, ei ni deih lo hang a, amah pen a sia hi lo. Na khat i deih lo ciang amah a sia hi lo. Gentehna in a nang deih lo. Na deih lo hang a, tua pen nang na deih lo bek ahi ve, amah a sia hi lo e. Khat a ding na hoih e. Tua mah bang a gentehna a, tua pen i cih ciang a, tua ciang en hoih i sak lo khat pen a hoih lo hi khin lo maw. Ciang a, en hoih i sak khat zong pen mi a ding na hoih khin lo. Gentehna in a tun numei puan khat bang en hoih sa hi ve. Lam khat ah en hoih sa mahmah. Numei hong silh ding in a, numei puan hong silh affection bang vam mah. Hoih sa mai maw, puan tawh kilawm sa mai maw ci hoih sa hi ve. Tua hoih i sak i puan pen en silh leng i kilawm dia leh. Kilawm lo. Kilawm lo e. Tua ciang a khat veivei ciang a i hoih sak khempeuh tua ei tawh kilawm lo thei a. Tua leh ei a ding bang hoih pen. Bang hoih pen. Tua khat zong om maw. Tua ciang a ding a i ci e, i kibat lohna le ei dan ahi lohna pen i kikhenna hi peuhmah lo. Ina, gentehna a kei bang ci gen pehpeh leng, tindan ka piakna nute khe dong kei ve. No na khempeuh pen no i deih dan nam khat bek a na tate uh lamen maw. En dih uh, ngaihsun dih uh, khuasung ci kei ni, na tate uh, no nupa, a nu kibang, a pa kibang sinsen nupa khat pan a ta nga nei. Tua ta nga na neihna uh a pen na tate uh pen a deih dan a kibang hi a ci kei ve. A puan silh nop dan a kibang hi a. A ngaihsut uh a kibang hi a. Na hong nget uh ciang hong nget dan a kibang hi leh, pawlkhatte leh a deih khempeuh hong ngen ding uh. Pawlkhatte leh a deih hong ngen ding uh. Pawlkhatte leh a kisam mahmahte hong ngen ding uh. Pawlkhatte pen a kisam mahmah zong hi napi in hong gen vet lo ding uh ina, nang i dot hong ngak ding. Tua pen na tate ve, kibang lo. Tua leh a pa kibang lo maw leh, a nu kibang lo maw leh. Na ngaihsut hang a, bang a leh, tante ya na neih hang a, na um, na muan, na muangmawh nuam thei thei lo, bang ciang na sung pan a piang na thei ciang a. Ciang na i kibat lohna pen i kikhenna hi zenzen lo maw. Ina, i kibat lohna pen a taktak a. Nung a tenten ka na, lung kingei teng khut lam ang ci e. Kilam ngei ngei ta le. Lung kithei teng khut lam ci. Oh, ci dam lai uh ci, ci e. Na ci uh dam lai ci e. Cih nopna, na lung zong kithei nawn kei leh, na ngaihsutna bangmah om na lo cihna hi. Tua ciang a creativity om na lo maw. Creativity bek zong hi lo. Bang a cih nopna pen, na lung a kiat theih kei leh ci. Na na sak theih nawn kei leh, your mental is something wrong hi ta. Nang pen a hai hi ta. A cih nopna a hai ci ciang a, na ngaihsutna na sem nawn lo ciang a nang, bangmah phawk nawn lo. Bangmah na phawk nawn, na na sak theih kei a, na lung zong a kiat theih nawn kei le pen nang pen a dam lo hi ta. Tua ciang a cih veve pen lamdang aw, na lung a kiat theih le a dam lai. Thu ngaihsun thei lai hi teh. Tua pen ka zak cih lai pen hi mah ve aw hi pen ci e, khatvei ciang a ei lungkiat khawng na kisang ngong ve aw, a dam lai kai ve maw i cih kul ding. I thupom zia ci ding. Tua ei mi sung khawng a zong tun kinial nial ve online khawng a zong kinial nial kiko, Pasian thu le kiko kigen, gamvai le kigen, lasa khat hong na khat le kigen, i kigen gen zong pen bangbang zong ei mite in thu ngaihsun lai cihna tawh. Aw, thu ngaihsun lai ve maw, ei mite zong i ngaihsunna cidam lai maw cih tawh pen first step ah pen tha i lak kik kul ta. Bang cih leh ngaihsun thei nawn lo leng tua tua buaibuai nawn lo ding pen. Tulaitak a siang gen ni, tulaitak a i gensiat nai lo Pasian i kammal ngaidah kei, ngaidah kei hen la, lampi khawng a ci ni, guahzu lak khawng a bangmah phawk lo a vakvak om ahi ve. I sanggamte ci ni maw, pakhat om. Tuate nei leh hong kuppih nawn uh dia. I gamvai hong kuppih nawn uh dia. Ciang khat vei ciang a kei bang gamvai khawng bel phun nuam lo, dong pau nuam lo. A yang a, a paupau khawng om dong pen khat vei ciang ka lungkim pong e. A khuak in na sem lai ci. A khuak in na sem lai. Khat pen deng a ciang i thupum zia sung a maw ka deih mahmah khat in a. Tua la i hih lai pen i cidam na. Ai tua le tua veve a i cidam hi ta tua le. Aw, bang a le, aw, khuak in ei cidam lai. Tua le cidam veve a zong pen bang om hiam cih leh a thupi mahmah khat a, bang ci ding hia, an veve a zong an lim om ahi ve. Gilvah nading a an kine, i nek an veve zong a lim om. Gilvah nading ciang a i nek om. Gilvah nading veve zong a lim i nek om e. Tua le gamvai i buai veve na ah Pasian thugente a kipan i khantoh nading a i buai veve na sungah zong a buai mawkmawk ziau maw, deng a na ci e. A buai nuam ngiatte maw, ai kei le a buai ziau nuam maw, ai kei le hoih phattuam nading a a buai lunggulh takpi. Tua hong kisam ding e. Step nihna maw. I buai pen thupi lua. An i nek pen i gilvah ding hoih lua. Ai ang nang cidam nading a ni nuam maw. An lim an ni nuam maw. Tua om lai ding e. Tua i thu kikupna zong ei mi sungah, bang a, i huiphanna ci ni maw, reaction khawng ai zong a tawmtawm. Online tungah i comment na, hi ka comment na in a comment ziau khat maw, na ut khat a gen suk ziau maw, ai kei hi comment na in a kikhelna khat a piangsak zo ding maw. A thugente in a tua na deih lohte in zong kikhel nading ai kei le ngaihsutna khat a pia ding ciang a comment maw. Tua pen step nihna ai ve. Tua ciang a kah ding. Kei bang tua deng a i kikoko pen ken thup ken, bang le a siam uh lo. Tua panin a hi ciang kah to zo leng hi ziau kei a pen. Hi pen sia khawl un paupau nawn ken hi lo. Hi panin a step a bang kah to leng. Tua kei lunggulhna ci kei muhna. Nang koi ci na mu hiam a? Nang gen nop nei kha ni ta. Tua bel den hai ci dan a. I tawh ngaihsutna kibatpih lote i telsiam ding ci leng, tuate zong i telsiam ding khat a kipa veve. Yes. A kitelsiam ding i tam ngai ve. I telsiam ko eng kigen lai ta cia gen pong leng maw. Ina, kei bang zong bang ci dia ka lungtom ina, ngoltol thei kei ciam maw. Ka kammal lang thei ci ni. Ngoltol thei ni ci pen Tedim pan gen diau le. Ngoltol maw, ngoltol maw. Tedim tan thei lo hi pen. Maw. Bang ci dia. Tedim pau maw thei ka ngina. Kei thu bek thu ka sakna khawng sok ding ai ve. Dawta ci. Dawta ci. Sok mai lo dia. Kiletsakna zong sok mai ding ai ve. Ka kiletsakna val sak le maw. Gentehna in a, Tagugawng Samu pen lian. Lian lua. Lian lua. Tagugawng Samu a hoih ai ve. Ngoltolna zong hoih e. Ei ngoltol luatna pen hoih lo. Ei a bek ei cihte ta na. Ngoltol bang. Sa, tua ci lua ka i ciang a kampaute khat ve ciang khauh thei cin eng den a nang gen lian. Tua i gen thu khat in a bangci ciang en zi ve chet nei mate. Gentehna diktaka ko ding in a, amah lungsim na kikhel ding. Cia khawng khat ve ciang kingaihsun thei a. Ayang ngaihsun tata a lo phiat lo e tate pawl ma. Ayang a thu saupi tak ngaihsun leng bel a diakin a makai lamte a ding cia bang ni matun. Tam cia khat skip to ding in a ung waih dih, ka thugen ung waih leng. Pasian thu khawng a zong gentehna bang ci pak ni. Pasian thu ci ding maw, ei kei leh kipawlna vai khawng a ci ding maw. Ei bangmah bangmah hi lo la, lo ah taman layman hi laitak ut bangmah kipau mang lele ma. A hiang a tua buaina tuamtuamte a mu lo hi lo napi in gawngsawngte pawlkhat pau se lo e. Pau se lo in a, a thei lo hi lo. A hiang amau pau lo e. Tua ciang en kihawm thaw e. Kammal khat bek pau lo, tua bek ci lo. Ci zong. Kei bang hi le pawlkhat Pasian thu a zong hi le. Hihte khong, siapite hong gen ding hi, kuamah la gen lo ci dan a, ka ci om e maw. Ahi hang, ei ko dan zong a tuate i position khat i tun tak ciang maw. Pau loh ding a hoih zaw ci khat kimu e. Bang ci le, i pauna in bang ciang buna, ai kei le, pau lo in a dam takin thudam tawh, hih leng, piahtana pen, pi le baih zaw ci khat. Yes. I muhna in a, tampi tak self control hong pia ci mai ni maw. In a, a tomin ci pak leng dena na gen lian. Tua i kammal khat in a, en bang ciang a tung ding a lunggulh. Thu a lim ngaihsut mahmah khat in bel, ai kei le thu saupi a ngaihsut sun khat in bel. A lungkim kei le zong pau bakbak lo ding hi ci khat pen kei muhna hi. Mah ci le saupi tak pai ding om lai ciang a. Tua khatvei pau vatna in a, kikhelna piangsak lo limlim, nambat khat. Yes. Ai ca, thu saupi mu khat bel, nang zong mipil khat na hihna tawh, mi kona khong comment ngei lo ding na hi ve. Gentehna ciamnuihna khat le khat i kiciamnuih bel thu khat ci nin maw. Ina. Tua dan in ken, kei muhna khat maw a kitel bilbul ding hiam. Dengan tua na cih dan a bang ci ding hiam. A tomin, tom ci kan nawngkaisak kik leng. Amang pau offensive lo ding. Ngaihsutna saupi a nei le, gentehna na thu khat pen. Lunggulhna, deihsakna, a hoih dinga deihsakna a gen khat in bel. Offensive a ci bang ci dia, a yan lu. Bang ci dia, kitotna kammal ci ni maw. Kitotna kammal bel zang lo ding ci bel kei za kei up hi. Tua mah banga, a tamzaw ci pak leng i simmawh nai lo, pilna nei lo deuh gentehna lam bei a ziat tamate khawng hi leh kammalte zain thei mahmah e. Cian thei mahmah. Bang hang, amau i impact pen hih ciang sung bek ahih cianga poi lo e. A yang mipil khat, gawngsawng khat pen tua dana hong pau lo. Bang hang, amau impact pen lian lo ta ahih cianga tua dana hong mawk pau leh nawngkai zaw ding ci aman mu ahih cianga. A pau nop phial le zong kikem ci pak ni maw. Tua mah ngaihsutna saupi a nei khat in bel, thu cia, thu baih a mete. Thu gen ziauziau lo ding ci khat pen kei muhna hi. Ei zong ci mah banga taman layman hi la i gen nop tam e. A hiang a diakdiak ministry sung Pasian thu sung bang hi leh i kihelna makaite i dinmun le amau i a haksatna uh te i muhpih tak ciang i pau ngamna tampi tak kiam e. Tua dan maw. Tua dan khat om sa ing e. Tua le, i tua dia dam dam a sing kah toto ni. Tua le, kei ngaihsutna khat a pen kei dan hi cih bek tawh i tai tawh pen hoih na sa hiam? Gentehna koi bang hiam cih leh tun ei bang. Tun kei dan hi na. Nong telsiam ding uh e ci, en kingen zaw e. Tun a thupi mahmah khat ahi lungsim lam tawh kisai in a, gam khangtote i ci ding hiam, mi pil zaw deuhte i ci ding hiam maw, amau genna sungah pen bang hiam cih leh, nang dan pen hong telsiam un na cih ding hi lo, min hong telsiam ding hi zaw a ci. Hong kitelsiam ding, hong kitelsiam ding pen nang nget ding hi lo. Min hong telsiam ding hi zaw. Gentehna na, hih pen kei dan hi ven, nong telsiam ding uh ahi ve, cih pen nang lam pana nang cih ding hi lo. Nang cih ding pen tua hi lo ci. Amau hong telsiam ding uh hi ci. Tua mah banga mi khat in a kei pen tua dan hi ing cih pen, tua hong cih pen nang in na telsiam ding hi lo zaw in a, nang na telsiam masak zawk ding. Gentehna in a, a thu a pen khat in a ci ni maw. Khat pen thanem e, gentehna va no ding ci mai aw. Amah pen a lungsim pen, gentehna mi pen heh bai nam, lawm ngaih khawng tawh no leng a heh bai om. Nu le pa gentehna in a hih, tun nungai se kham khol ta ka kiu pen bang hiam ci a, broken family pan ci ni maw, broken family pan ong, kei bang a khang kai ci a maw. Tua a khangte bang hi le zong, broken family pan a khang khat pen, Innkuan vai khat tawh tawmcik nang ciamnuih ei kei zong a lut ta baw a na gen leuh lo amah pen khasia thei. Tua khat om maw. Tua ciangah lawmngaih vai bang hi le zong a maizum thei hi phadiakte pen mi lak khawng a gen le amah pen tua pen a lungsim za a za pen heh thei. I hehna pen a bang a le a vai tungah kingaina. Khatvei ciangah i lungtom thei, khatvei lungsau thei. Gentehna lawmngaih khawng a awlmawh khol lo khat pen mi lak na cici amah pen nuih hi thei ding e. A yang a tua tengah aman lawmngaih pen seriously tak ngaihsun inah, kim le pam a kipan kidop cia kidop khat pen mi lakah nang va ciamnuih va ciamnuih kha le cin a nang buai ding. Tua pen aman kei hong telsiam nung cih ma pen nang na telsiam ding. Sak ve. Amau hihna pen nang telsiam ding hi zaw. Ong gen a kul le beh en telmel lo cina ma. Ei telmel lo ei kisam hi zaw. Tua ciangah a tua le lungsim picing taktak khat in zong pen aman kei hong telsiam un a cih ding hi lo ci. Gentehna amah pen hi dan ahih leh mi telsiam dingah aman a gen sangah amah le amah in a kilak zaw ding. Kei pen tua dan hi. Tua ciangin ah bang khat a cih lai pen bang hiam cih leh na mihing hihna hih hihna na hong kitelsiam ding ut. Tua hong kitelsiam ding na ut a na hanciam zah in ah tua nang i hihna hoih lohna pen kikhel sawm zaw le cin ci. Ina. Sengkhawm uh ma. Sengkhawm uh gentehna ina, deng a cian a. Lawmngaih vai tawh bang ci mai ni. A kici den khat pen amah khasia hi ve. Amah hong kithei. Kei tua a thih makham uh kua pau hi le. Tua tawh kisu thei lo limlim. Tua hong kici le nga pau kuai le. Kei pen kitam lianlian kei na sang. Ena, lawmte lawm lawm, hong telsiam zo lo ci, gentehna na innkuan family life bang ci, ni maw innkuan nuntakna bang hi leh, nu le pate bang, lawm lawm, kei hong telsiam zo lo ci, taten zong e. Kei hong telsiam zo lo ci, tua hong telsiam ding na ut pen, huate i nasep ding e. Hong telsiam ding pen amau nasep ahi ve. Tua pen amau nasep ding pen nang ngen ngen e, ngen ngen ngen. Tua na ngetnget sangin amau hong telsiam thei lo khin e ciangah. Tua na ngetnget pen bang hiam cih hong telsiam le kilem nading ahi ve. Ok, kilem num takpi maw le amau telsiam thei lo khin ta. Nang sep theih bang, nang kikhel ziau le ciang kitelsiam hi ta. Amau la bangmah hanciam kul lo, nang pan khel ding. A ei pen bang hiam cih en na khempeuh en mi kiang pan lamen e. Hong kitelsiam, hong telsiam un. Kei tua dan hi ve, hong telsiam veu vua, hong telsiam sam veu vua. Kici e, tua i cici sangah ei kikhel zaw ding. Tua bel a big challenge khat ci ding hiam. Big challenge. To napi khat in maw. Mi kim in bel hih zo kei ci ni. A hiang a, amau hih lungsim lam tawh kisai ten a, a cih cih uh pen hih ei control thei le ei control thei lo um a cih pen. Om ina, ei control thei pen bang om. Gentehna na mi hong gensiat pen nang control thei lo. Gentehna ia u Judas om in kei hong gensia ding, ken amah control thei lo. Bang hang, amah lungsim bang amah pau pen. Ken a kam zong kei thuneihna tawh ken va hum thei lo. Bang hang amah kam pen. An ken bang hih thei. Ken ka bil hum thei ai. Bang hang kei ai ven ka bil pen. Ka bil hum leng pen bang ci, aman bang za ken zong a ken za nawn lo deng. Tua ci ei control thei om, ei control thei lo. Ei khel thei om. Ei khel thei lo om. Ai cia i buai ding pen bang ciam ci. Ei hihna, ei kandah tawh buai ding, mi kandah tawh buai lo ding. Mi kandah a lem cianga nang senpi ding cih pen pai ding cin a lungdam tham leh. Hih tawh ka kilem nang ina kei kan amah lam bah a lem kei le kei kandah kei koi cik koi puah ding. Ei kipuah mai ding. Hong telsiam le hoih pen ve maw. Ina. Tua khat bel kei bang ka zak cila bel lamdang sa a yang a kai sa ciang. Tui bang hileh a luan ding i deih leh kham lamah bang tui bang la leng ci ni. Aw, guam tui bang hileh i deihna kiluangsak thei e. A tui mawh lo e. A tui peh a luangluang e. Nang koi lam a paisak nuam nang khen, nang na zol ding hi ziau. Tua mah kei bang hi i thupom zia sung khawng a zong en i lung khawng a nop nading ai kei le mi tawh na i sep khop hi ning. Amau hihna en va control lo ding. Ina. Ei pen ki control thei zaw. A ci nuam ai ve le amau muhna maw, i lungsim lam tawh kisai tena. Nang tua koi ci na mu hiam maw, nang i lam na nuntakna sungah. Tua na gen kawma, a yang kizom bel kizom in, a yang tam cik khat hong hei leng. Tunai lam cianga ka sin khak thu ci ding maw, kei le kei, kei lesson learn khat pen. Mi tawh kilem ding a haksa hiam, a baih hiam ci khat maw? Mi tawh kilem ding maw? Ina, ka muh to thu khat pen bang hiam ci leh, mi tawh kilem ding maw, kilem sawm leng haksa vet lo. Haksa lo, a tom in ci pak ni maw. A hiang a haksa pen bang, i kilem nuam se lo e. Tena na ci tawh kisai to maw. En mi tawh kilem ding a haksa mahmah sa e ve. Tena na ci, mi hong hopih dan, hong setsan dan, hong phin dan ahi zong ina, i deih loh zong om ci mai ni maw. Kei ei dan i cih nop om. Tua leh a tua kikal a, dena i cih i purpose taktak pen bang. Leitung bup a thupiang khempeuh ei deih dan a hong piang ding maw, i lamet maw. Ai kei leh kilem ding maw i deih. Ci khat om e. Tua leh kilem ding i zui leh bel a dangte sawh a kulte sawh kul ta e. Tua ciang, dena a masa i gen mah, i purpose, i ngimna, i deihna taktak bang ci khat mah. I deihna pen peace maw, ai kei leh khat hamtang in zo ding cih maw. Tua tel sisel leng pen bel haksa lua lo ai tam ka cihna khat om. Tun lawm kikal bang hi leh maw. Innkuan sung in ta leh lawm kikal, lawm ta kikal, a phuaisi sung in ta leh nai sep khop ciang kilem lohna bel om hamtang. A hiang ei bel nei nai lo i ciang tampipi bel pau ngam khan mah. Tampipi bel bang nei nai lo nia. Pau ngam khan ka cih nopna a diak ina innkuan sung bang hi pha deuh mah. Yes, okay. Innkuan sung bang hi pha deuh. A minthang pen bel tek le mo ci pak ni a tom in. Ina kilem lohna om thei hamtang. Tua mun a pen dena i cih, i deihna taktak bang, i deihna pen ei lungsim dana amau hong pian ding maw, ahih kei leh ei bel kha vi ciang ka lungsim dan tawh a kituak ciang ei kilem sawm pan e. Ahih kei leh a piahtana thupi maw, a mi thupi maw, a tom in ci pak leng maw. Nang le kei i thu kikim loh khat om. Tua a thu thupi zaw maw, ahih kei leh a mi thupi zaw. Ken nang song song ding ina, tua a thu a ken zo ding maw. Ahih kei leh tua a thu pen zong kei kilelsak lel ding ina, nang kong song song loh nang a, ei le ei i peace, ei gial i peace pen kitatsak lo ci pak ni maw. Tua ciang a thu maw, a mi ci khat maw. Ai ciang a peace kilemna tel leng bel mi tawh kilem luat, kilem loh ding bel, kilem ding pen haksa lo lo khat in mu ing kei bang. Yeah. Denan ong gen tua zong a thu kisai to in maw. En a tua focus lo zaw ina ei deih dan khat i focus ciang bel kilem ding haksa ci pak ni maw. Yes. Ina. Hi tengah zong phiat pak lang. Tengah na cih pen mi tawh kilem nuam maw, mi tawh kilem sawm maw, kibang lo. Mi tawh kilem nuam maw, kilem sawm maw. Bang ci leh kilem nuam bel hau nuam maw, hauh sawm maw, kibang lo e. Okay. Sawm le nuam le sawm kibang lo. Kikhel nuam, kikhel nuam maw. Kikhel sawm. Kikhel nuam tam e. Kikhel sawm. Na kikhel sawm le pen, bang a le, bang a le lampi na zon kul ta e. Sawm ta na i ciang a. Khualzin nuam maw, khualzin sawm maw. Hi ta e. Khualzin nuam pe, mi khempeuh khualzin nuam e. Khual na zin sawm taktak le lampi ding na zon kul. Hi ta. Tua mah a buaina khat peuhpeuh a thu thupi zaw maw, a mi thupi zaw. A mi thupi zaw. Nang a ding koi thupi zaw. Na tel ding. A thu zong thupi sa thei. A thu thupi na sak zaw le a mi pen na nusiat kul. Tua. A mi thupi na sak zaw le a thu pen ding a ci a na na. Tua i ciang tun ei bang maw tua na gen lian e, kei bang thauh khan mah na gen pen, hoih ka sak lian a pen bang hiam ci leh. Innkuan kilem lote bang ci ni maw, innkuan kilem lo kikhen cih khong maw, tawmtawmte pen en kik leng bang hiam ci leh. A mi sangah a thu thupi sak zaw. Hi mah, hi mah. Tua a thu pen ngaihsun kik leh thupi sa vet lo maw, hai vai lo a kikhenna khong maw. Kei bang lungsim a daih khit ciang maw. Lungsim a daih khit ciang a research tampi kei bang dong koikoi ci ni kham maw, ka dotdot ciang a pen bang hiam ci leh. Hong kitotna pen khat vei te an katna khong hi lele. An kang ci khong mata. A pasal gim a, a zi zong a dam lo pi a an na huan. A pasal lah gim mahmah pen lo, lo pan ciah. Lo pan ciah lo pan ciah. Ta pen an nek ciah an na kang se. Ta pen amah pen lawm lawm in ngak tak mi bang hi, an lawm lawm kang sak ci. Kei ka dam lo lam thei lo maw ci. Ta pen a kidot uh pen a pan pa limlim in a bang tawh pan in ci, a khauh tawh pan ahih ciang a. A zi zong pen a nap lo pipi a, aman hanciam ta ahi, a nap huan ahih ciang a. A khauh mah tawh kidawng. Tua a khauh tawktawk pen a kidot uh ciang a pen, a bang a le, a kisai uh ciang a pen kuang e. A kuang ciang a pen kitam e. Tua pen a taktak a pen an kang khong nei thei lel maw. Ai ke vai khat peuhpeuh, midang thu peuh khong tawh kikhen na om thei. Tua le ei a dia a thu thupi zaw maw, mi thupi zaw. Hi pen zi taktak dia deih. Kei a ding na hi thu pen a bei ziau thei vo. Ai, hi mi pen kei a bei lelem lo ding. I cih thei le a mi thupi zaw ding. Ya cih na kikhel no maw, kikhel sawm maw. Cih dan mahmah. Na kikhel nop level, nang a dia pen thui thui thu thu ngaihsut kul lo. Kikhel nom ci ci lel ding phamawh lo. Na kikhel sawm takpi level. Ken tena lai ong nuam maw, ai ke lai ong sawm maw. Lai na ong nop level ong nuam ci gen gen le cin tan sawm zong ong nuam a kikah si le taka. Tua ciang a tua ding a i gen zom kek leng. Ei mi sung bang hi le ding a ei gam, ei Zogam bang ci ni maw. Zogam ai zong, vai khat peuhpeuh ai zong. I kilem, a kilem nuam hiam maw. Kentena ton meeting khong tua leng zong kilem nuam, kilem nuam, kilem nuam kici ai. Pawlpi khong ai zong. Pawlpi kitamte khong va dong leng. Siate, a kitam siate dong leng, a kilem nuam lo kawm om lo ai. Kentena na pawlpi thum bang suak. A siate hong ki lo maw, ki de maw. Kum tampi a sem khawm ai. Kilem nuam lo, kilem nuam ai. A kilem sawm nawn lo ai. Kilem nading a sepkhiatna maw. Tua kilem nuam ziau ai ciang a lampi om lo. Kilem sawm uh le, kilem sawm mi a nung a pen lampi nong zui ding e. Action maw. Action plan nong zui ding. Action plan pen nuam a om lo. Sawm a om. Tua ciang a ding ai ci i thu kikupna sungah i kilem sawm hiam maw, i kilem sawm hiam, i kikhel sawm hiam. Ina, tua bel kei bang, kei muhna ci ni, kentena ina ding a ciamna. Gilvah nuam ziau, gilvah nuam ziau maw ai kei leh. Nunga no ICC a thuk khu bang a le tua hong sap lai ua. Nang a ding bang thupi pen hiam ci dong ngei ngei na, tua pen khat in bang. Kei a ding ka nu thupi pen hong ci hong dong ngei e. Dong ngei na. Tua le na nu kha khat in bang zaw na hopih ci. Hi lo, kha khat lo. Na nu ni khat in phone na zang hia ci dong kai ve, zang mah ci. Tua le ni khat in na nu na hopih hia ci hopih lo. Kal khat na hopih hia hopih lo. Kal nih a le hopih lo. Kha khat a le khat veve hopih ci. Tua le nang a ding in ah. Tua le nang na phone tawh mi na ho ngei hia ci kai ve. Ho ngei mah ci. Vai thupi lo khong zong a le na call ngei lim hia ci. Call ngei mah ing ci. Tua le na nu na hopih pak ding pen a haksa lua hia ci. Haksa lo ci, bang hang call lo. Tua ci tampi kiphawk e. Ei a ding bang thupi pen hiam maw. Thupi sak pen a action plan in zui e. Thupi sak le maw. Tengah cidamna pawlkhatte bang cidamna ci. Cidamna thupi pen ci. Cidamna ama ding thupi pen sa in a hiang a duh peuhpeuh ne. A duh peuhpeuh ne a tawmtawm a kipan om ci ni. Ei a ding bang thupi pen. Tua ciangah en tua thupi i sak pen pen tungah i hun a kizang. Tua ciangah hi ka laisimna kha sungah na khangto nuam hia, na thupi sak lai in ci. Tua na thupi sak dan in ah khangto na kisak kei leh na thupi sak lai ding. Na hanciamna pen hi dan mah ding. Gentehna na ei khamtung bang leh thusia kigen hi ve. Thu kikum zo phadeuh ve. Ei pen thusia khong kikum zo phadeuh a tomtom. Tua i thu kikup pen a sia hi lo hoih lo khin ta. I thu kikup a thu laih ding hi ziau. Thu kikupna i ngeina pen pai lo ding. Ina i thu kikup i a thulu pen laih ding. Dena fula ka pai ka gen vat dana. Siang gen leng a nopna khat om e, thu kikup le a diakin a gossip mi thu gen le a nopna khat om e. Siang gen om ai ve tua pen. Ahi hang ka deih thu khat pen a tempio a cih a sin pana finding solution mete. Tua pen tua cih ahi mana bang kicih thei hiam cih a solution a zong hi leng i thu kikupna pen a gah om ding cih khat mah. Tua khat zong tua na gen ciang phawk va ding e. A gossip ciang hi lo ding in a maw. En bang hih thei ci khat maw. Tua tung pan ai kile bang idea ngah thei ci khong ai zong maw. Mi thugen, mi thugen bek hi lo ding in a. Mi thugen bek hi lo ding in a, tua tung pan bang ci ding in a. A phi khat zong ding. A phi khat ai kile zong idea ai zong. Khat ai zong maw ta. A tua a ding hi ta le, ai kile ei a ding hi ta le. Phattuamna khat amdang a piang ding ci pak ni maw ta. Tuni zom vel leng. Ko bang nong kum 2023 a ka podcast khat om ai ve. Podcast ci leng tua bang ka ho masa. Cim phong dan a ya lawmte nih tawh ka holimna kan lungsim page mana live luan ina. Tua pen bang em cin. Zo lo vai e. Hi beng sai khen vai ma. Beng sai khen vai ina. Ok. Hi pen mi tampi tawh ngai dih ciang a pawlkhat a ka theihsakna pen bang em cin. Beng sai khen pen khawlsak nuam. Hoih a sa lo ciang maw, ai kei leh cin lo na dia solution ding a na ci. Solution a zong maw. Solution a zong nam maw na. Ken tena cin lo hoih ai ve. Hoih pen e. Cin lo hoih, cin kei un, cin kei un kici. Tua leh cin lo tawh, cin kei un ci tawh ngah diam. Tua leh solution khat na pia thei diam. Tua a zong lam hi zaw maw, ai kei leh against lam zaw maw. Ken tena a hui phan le a team pio kibang lo e. A team pio pen mi hoih lo na khempeuh gen e. Ai a hui phan cih pen gen ina tun nilan zong pia pah. Nilan zong pia pah. Tun ei reaction bang tua dei ve taktak a. Reaction i cih pen ei bang tua ei reaction pen ko na bek ei zat pen. Mi ko hi ziau e, ko hi ziau. Reaction video kici thei lo ta pen reaction na bawl le pen nang ကျွန်တော်ကတော့ ဒါကို ဒီလိုမြင်တယ်။ ဒီလိုမြင်တယ်။ ဒါဆိုရင် ဒီဟာက ကျွန်တော်အမြင်တော့ ဒီလိုမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ ဒီလိုမျိုးသွားတယ်ဆိုရင်တော့ ပိုအဆင်ပြေမယ်လို့ထင်တယ်။ ဒါ ကျွန်တော်အမြင်ပဲ။ Ci a ngen dei ve man. Ama a muhna ci a ngen dei. Aman make decision a bawl dih lo. Aman khentatna piak dih lo. Ti ka ngai lo piak na sau paw ve. A toran, toran, toran nei pen ama hai ve, hai ve, va ken va ci khonum lo. Kei muh dan ci ka ngen kul bang ci le mi hoih lo na khat na ngen le ama na respect kul le. Thusia gen ngen na ci khat ama thu ngen, ama lungsim a ngen na i cia a thu hoih na sak kei le a thu ngen pa pen na respect kul. Tua cianga mi pen mi banga mu ding. I phot phot ai ve. I pi dia thupom zia sunga pen. I thulu a pai kek leng. Kei bang thupi ka sak lai hia. Tintan ka na tomtom ko a ngen zel uh pen bang em ci le. A masa pen pen a thu dangdang ngaihsun nai lo ding. Ama i degree te, ama i a tomtom te ngaihsun nai lo ding. Thupi na ngaihsut masak pen pen de bang hiam ci le. Mi pen, mi banga mu ding. Mi hi limlim amah pen. Mi in mu lecin mi tanphu ta nang hopih ding. Kentena na, nang i dihdan a ngamta lo khat. Zudawn dawn khat zong pen. A zudawn te mi hihna bei maw le. Bei lo e. Bei lo e. Tua cianga amah pen. Mi mah i cianga mi dan a hopih ding. Tua tunga pen na behlap nop le. A zudawn hanga lawm lawm na ci le ci thei. A cianga mi ai cianga pen. Koih lo tua ci thei lo. Tua cianga mi pen mi banga mu ding. Step nihna pen mi banga na muh kei cianga limtaka ama i buaih degree ai zongin ama i sum neihna tawh na hopih tawh pen na behlap ding bek. A cianga ei pen bang hiam ci le. En pen mi a zong mu lo e. Mi a hong sim keng ci pai le nen. Tua pen a poi pen pen maw i first step dinga pen i khelh mahmah na khat hi na. Tua kei muhna hi na dang a ci. I kikhel sawm a i zong ina a tomtom hi i vai, ei mi sunga i vai a tomtom in a na khat to ding hi leng ci ni maw. Kikhel a solution a zong maw ding a na gen dana. Ei solution a zong maw i kei le a gen se mawk mawk khat maw. A gen ciang maw. Tua khat bel a kei bang a thupi sang hi a. Tua tunga nang behlap nop khong nei hiam maw? Tua le thu dong nge. Ei mi sunga ei bang ciang kiom. Bang cia? Ei bang cianga kiom. Thu kikupna khong zong ina. Ei mite tulaitaka i ngaihsutna maw. I thought khat cia ding, i ngaihsutna khat le i discussion, i thu kikupna i level khat cia ding maw, level. Teh leng maw. Teh leng hi leng, ei muhna tawh maw, ei muhna ciang tawh. Min koi ci mu tam bel thei lo. Teng a cian ei muhna tawh teh ding hi leng, nang i muhna. Solution ciang a tung, solution. Solution ciang. I tung hiam, ai kei le bang ciang i tung hiam. Tung kei mahmah ci leng. Man hi na. A tamzaw bel 100 ah Za a giat bang bel free talk hi mai. Ai kei le. 80 maw? Za a giat, za a giat. Za a giat maw? Za a giat bang a tamzaw ci mai ni maw. 80% suak ve maw. Za a 80 suak ve. Sawm a giat. Sorry, sorry, sorry. Za a 80. Sawm a giat a ci nuam. Sawm a giat maw. Za a 80 maw. Za a 80. Okay. Ina, kei zong a kipuah pha toto hi nge. Kha vei ciang a, lelo zabe kigen kha bal kigen kha ci ni maw. Ahi hang, dena ka cih dan a, tua pen tua ci ahi manin a, ei lam pan bang ci lele tu mang hi leh, kibang pawlpi buaina ci khong siavuan sa mahmah. Siavuan sa mahmah. Pawlpi kikhen ci khong leh, a thu kan kai ve. Thu kan in a thei dingte kiangah na em a. Na ina. A hiang tua ka naihna pen, a thu duh cih ciang hi lo maw. Tua ciang thu ken bel thu uk ci mai ni maw. Nupa thu khong, ahi zong a tuamtuam biakna sung, ahi zong gam sung, ahi zong thu tuamtuam kan ci ni na. A hiang kei i kanna, kei i purpose pen bang hiam cih leh, tua tua bang idea ngah nuam e. A tua pen tua ci hi ci a mawhsak kik ding cih kei sang a. Tua tua kisai tawmcik ka dong sia si to pak leng. Pawlkhatte pen a lungsim siangtho sak nuam lua den a na cih dan a. I khuak in na sem lai cihna khat e maw. Thu ngaihsun a i ciang a comment ahi zong a tuamtuam gen ne thu. Ina pawlkhatte lo lo ciang a diak ina i Pasian thu lam a pawlkhatte pen lungsim kisiangtho sak nuam lua e. Thusia deih lo. Thusia deih lo. Negativity deih lo. Ci dan hi na. Za nuam lo lele. Tua sung khat bel a pak ni, tu bel hi keng ina. Love song deih lo. Cia kipan. Love song deih lo. A tek bel a lim deih lo. Ci khong a maw. Ci dan. Siangtho sak nuam ngiat. A tuamtuam te cia a diak ina thusia hi leh za nuam khol lo ci dan. A hiang amau i ngaihsutna, amau i deihna point bel siangtho e hoih ci ni maw. Hoih mah. Bang ci leh a tuate tawh a lungsim a nit ding ut lo a i ciang a zong gen nuam lo zong, za nuam lo ci pak ni. A hiang tua i a nei chat khat om. Bang koi mun a a nei hiam ci leh piatana a tuak ciang solution ding thei lo. Bang hang aman thu kan lo. Ai ciang a, kei bang, tua sem zo in, tua hih zo in ka cih bang bang mah om nai kei, ahi hang ken thu uk, thu zong za nuam, kei bang tua i ca laisim hat lo, eng thu ngaih hat e. Nai nih nai thum bel i se thu ngai zo hi leu le. Ina, ci mah bang a, thu i kinna ina pen bang ci le solution pe kik e. Pawlkhatte ca a lungsim siangtho sak nuam lo cia tuate kin khol lo. A hiang kei cia le kan ding a kisamte mong kan mai na thusia pawlkhat kan. A hiang ka kanna pen solution kimu thei e maw en tua pon. Aw, tua hi le tua ci zaw le ci. Naupai ciang buaina i tuak tak ca idea kingah ci pang ni maw. Tua dan hi na a hiang dena na ci dena ei i thu kikup a tam zaw bel. Aw, i theih lo kal a maw. Tuni ta zong gen ing ina. A yahta khat om e. Gen gen pong le a yahta khat om e. A diak ina, aw, a hoih lo lam mang gen leng, a hoih lam i gen sa a yahta om za. Mi hoih lo na khat bang thei leng, kigen khat leng, kikum khat leng, kizomzom ina. Nuam e. Siang gen tua pen mihing i ngeina hi. Nuam e ciang a, a tamzaw 80% bang bel tua dan a, aw, kawla hala hi mai. I hun mawk beisa. I hun mawk beisa. A hiang tua lak veve zong. Tun kipawlna tuamtuam om ci ni, kipawlna tuamtuam a zong thu kikum i cih hang solution i zon hun maw tawm lua. Nang zong mi tawh thu kikum ngei ngei le cin maw ka cih ciang hi dan a. Free talk lian hi lo ina, vai khat a kikum bek zong tua pan a solution i zon hun tawm peuhmah. Nai khat sung thu vaipi khat a ding a nai khat sung thu i kikup leh tua sunga solution i zon hun pen minute 10 kan hi lo ding. Bang ci le ken, tampi tak tuak ngei ka i ciam maw. Ina, 80% bang bel hi dan a gossip ci ding mai i zau gen tam. Tua lak pan 10% bang bel tawmcik khat lem zaw deuh. Nau, a dang 10% bang bel, ai kila 5% bang solution a zong om tam thei khang in maw. Ta ciang, gen dan a pawlpi buaina bang hi leh zong pawlkhat ten bel, a den a ci dan lungsim siangtho sak nuam, za nuam se lo eng, pawlkhat ten kin. Bang hang ci leh kigin kholna tua pan pilna tampi om e maw. Theih lo kal a pilna tampi kingah. A hiang kikep siam kei leh i lungsim nin ven cin maw. Tua khit ciang tua kizom a, den a kong gen sawm lak ah, a diak a khanghamte bel koih mai ni maw na cih dan a. Khangno tun ei Zomi sungah khangnote a ding ka deihsak deuh a, ei zong a mipil kei ci dan i tuan kei hang. Ka muh thu le ka deihsak a, a diakin a khangto nuam khangno khat a dingin maw. Nang zong kei sang tel zong i cin a, gen dan a, lasa khat ahi zong, melhoih khat ahi zong, pilna nei siamna nei khat hong dawk om le maw. Tua pen a tamzaw in bang kizong, a mai a ne chet ding khat kizong hamtang ci ni maw. Tun mi khat, mi thak khat tawh kimu leng zong i et theih loh khong om e. Mi tawh kituak vet lo. Ahi hang, tua den a na cina kikhelna ding lakah maw. Ina, ei i mailam hong khaktan tampi lakah tua kipa e. Kei ko dai zong tua ci kei ciam maw. Ina, mi hoih lohna pen kiseh uansa zaw. Amai a hoihna sang amai dark side khat maw. Kiseh uansa zaw ina, tua in pen mi tungah appreciate theihna lungsim beisak e. Tua in a lolo tawh mi tawh kiho nop lohna lungsim hong guan e. Mi tawh kiho nuam lo, kisesa nuam lo photphot i ciangah i nem i ben tangzai lo ding e a limlim ah. Ai ciangah kimuh phet a, a melmuh pana en thei mel lo cite pawl mihing i hina tawh om lua a hiang dena ci. A zawh sawm maw, ai kileh zawh ding hoih a sa maw ci khat ah, kei bang a tawpna, aw, bangmah kei luang hanciam e, hanciam ciam e ni tua ciangah khat a tep ci khat behlap tua lai le mihing pen ei le ei i kitheihna khat thupi ci ni maw. En dana en mi thak khat mu, en thei mel lo i ve, a yang ke, aw, en thei mel ke ngei ci i feeling pen ei le ei kithei leng, en tua pen ki overcome thei, kizo thei e. Kizo thei ina, pai in nohset, kimeihset ina, a tawpna tua tua hi le mi tampi tawh kilem theihna lampi hong om ina, i nasepna hi ta le vai khempeuh hong tangzai ci ni maw. Ai ciangah khangnote diakdiak, khanghamte bel koih mai ni la, khangnote diakdiak tua dan lungsim, mi a hoih lohna teng a dawl lam lungsim hi lo ding ina, mi pen a recognize thei, ama hi dena dena mi ci, mi pen mi banga mu thei a mite appreciate thei leng maw, i lungsim zong cidam zaw e. Tua ciangah i nem i zong tangzai zaw e tua pen maw. Ai a tamzaw tua pen mun pan ki awk. La siam pian khat ai kei leng siam ta kei le zong a sa khat om le kigen nuam pong mawk e. Tabawte a ka gen e la bek hi lo maw, thu khat peuhpeuh ah. Ina, tua pen a kaikai sinte zong thih kei ve, ei a ding na hoih het kei. Tua i lungsim siang ninsak ina, tua ci mu photphot ai cia mi peuhpeuh, mi peuhpeuh i muh ciang kipi muh thei nawn lo kuamah. Ai mi pen hei ciang tua cin teh hi ta i muhna, aw, nika Myanmar kibulh dan a i muhna khat om ta e. Tua ina bang dong khawhsak hiam cih leh appreciation, mi a appreciate kipahtawi thei nawn lo. Mi pahtawi ding haksa ngiat. Ai ciangah ciamai lang kei bang tawmciang ka kum ong tam to ciangah gentehna bang ko music lam bang ci leng siam ta kei le la hong thok zote pen ken pak ta, nidanga pen mawkmawk cici kha e. Mawkmawk la zong sa thei lo cici kha e na, a hiang la khat thoh ding ci a process pen a haksat lam ka theih ciang la dawng khat hong thoh khia zote zong ken thupi a sa hi ta ci dan. Ai ciangah dena ci dana mi limlim pen en i muh dan khat i khel kei leh mi tawh zong i kiho thadah, mi tawh zong i kimuh thadah. Ina a lolo tawh ei le ei pen, i buk mun pen a kikhan hi lo zaw ina, i buk mun pen a kineuneusak na suak gige. Tua i ciangah dena i topic a masa lam pian a pai leng mi tawh kilem sawm, kilem ding ut cih ciang hi lo na, kilem sawm ziau leng haksa vet lo. A yang en kilem theih nading feeling i neih loh ciang, tua i feeling in ei hong zawh ciang haksa kei tawh kibat hang maw. Sawm taktak leng haksa lo. Tua ciang a thu maw, a mi cihna mun a paito kik leng. Tua ciang mihing i hihna tawh i lungsim hoih lo ahih cianga, i muh phet a i huat om, i pahtak theih lo om. A hiang tuate appreciate i hih theih, i pahtawi theih ciang pen i lungsim tampi tak a cidam a tangzai to in mu ing kei bang maw. Yep. Yeah. Tua mun ah zong nang zong gen nop tampi tak nei ni ta tua tawh kisai. Yeah. Tua na gen na sung ah hi leh dang a ci. Tu laitak a i tua na gen nai topic lian bang a pai kik pak hi leng. I mite i dinmun maw, i standard khat pen bang ciang hiam cih leh, thu kikum ciang maw, ahih kei leh solution khat, a phi khat a zong ciang maw. Na, i cinopna tun i minam dinmun pen i theih nop leh pen kei ngaihsutna tu laitak in ah i thu kikupna sungah i thu kikupte ngai leng, minam i standard kithei kha ding maw. Minam bup i standard kithei kha ding. Biakinn ah i thugente. Tua ciangin ah, tua laitak online a meeting tampi om ci ni. Gentehna in ah, hi teng a gen mai leng, tu laitak Kawlgam i khuahun ta hi leh, thautawi zong tampi om kiam ci ni maw, thautawi tampi om kiam. Tua teng a thu kikupte en leng. Ciamna, ei mite i standard i thei nuam hiam? I thu kikupnate ngai leng. Kua kua thautawi ci, ci om lo. A ngen ah en ding hi leng. Thautawite in ah, ahi zongin ah kipawlna khat limlim ah, a thu kikupna limlim va ngai leng. A meeting te ahi zong mah tawm khat peuhpeuh va ngai leng pen, bang amau i standard kithei ding. I minam i standard kithei ding. Khualam ah zong ciah leng, misi khawng ah zong a tawmtawm ah va tu leng. Sakawai te maw. Sakawai te va tu leng. Aw, ei bang ciang tung ci pen i standard kithei ding ei zong. Tua ciangin a thupi mahmah khat a bang hiam cih leh, i minam i dinmun. Hi video ngen ta na thei nuam hiam maw? Na thei nuam leh, i minam, i makaite zongin ah, mi nautangte zongin ah, i thu kikupnate ngai leng tua pen standard ong hi ding. Kitel ziau maw? Kitel ziau ding. A phi zongte maw, hi tengah ka gelh suk khat a pen maw, buaina a zongte maw, buaina vengsak nading a zongte maw. Tua i thu kikup pen maw. Buaina bekbek a gengen nam maw, ahih kei leh hih buaina bangci veng theih ding ci-a a phi a zongzongte maw. Ciamna ah, a hoihna zong mi i muh ciang a dingah na gen zom suk kik leng. Mi i muh ciangin ah en pen dark side kimu zaw den e. En ah, tua tawh kizui na hi leh, a hoihna zong zaw ding maw, ahih kei leh a siatna zong zaw ding. Hi ka lai sungah zong gelh nuam ing in ah, Lai Siangtho in bel na zong pen na mu ding hi ci ven ah, na ngaih leh bangci na ngaihsut ci pen question dong dong kei ve. Ka lai gelhna sungah maw, mai lamah in ah, pau kizom lo. Tukum sung laibu a neu khat thoh nuam e. Tua ciang hi content te bel hi kihona sung khong bal zong mah tua ciang a mai. Kei ka kaihkhop sa pawlkhat tawh kawm nuam ka ciang a in ah, hi tengah hoih ka sak mah pen. A hoihna zong zaw ding maw, a siatna zong zaw ding. Na zon zong zong mu ding maw. Lai Siangtho in bel na ci e, ci ding lai. Lai Siangtho in bel na zong pen mah na mu ding hi ci ven ah, na ngaih leh bangci na ngaihsun hiam maw. Ci tua dong dong. Tua ciang a, nang i muhna tawh midangte pen kikhel ngei lo ding. En ah, midangte na kikhelsak nop leh pen nang kikhel ding. Nang pen manlang penpen. Mi nang i muhna tawh kikhel thei lo e. Nang bel kikhel thei e. Tua ciang a, i nong gen ding a, tua i topic kong dotna tungtawn a, nong gen a tungtawn pan kei ka ngah khak leh kei ka bang a leh, a tui pua maw, ka ngaihsun a hong khangsak pen. Tua ciang a hi 1 plus 1 3 a ci pen thupi ka sak mahmah maw. Nidang hi leh 1 plus 1 pen 2 ci mai maw. 3 pen bang hiam ci leh, khat le khat gawm pen nih in awl lo thum bang hang. Khat le khat a kigawm ciang a, ei bang thu kikum, nang theihna le kei theihna kikum. I kup ciang a pen, i kikupna sung pan a thu khat hong piang to. Thu khat hong piang to. Thuthak khat, nang na theihna ngei nai lo, kei nong ka theih ngei nai lo. Kei nong ka ngaihsut ngei nai lo khat. I kikupna tungtawn pan a hong pua to. Tua ciang a 1 plus 1 3 pen kei bang thupi san tua tungah i kikupna tungtawn a kei sung a zong tampi tak, thu tampi tak ngah ing in ah hampha mahmah ing. Ya. Hih thupom zia sungah a tawpna dingin ah paito hi leng ci ni maw. Zing ciangin ah, ya, U Sum in ah aman, Agape ah worship makai ding hi ciang a, in, kei zong dang worship makai hi ka ciang a. I mut khawng cim kei leh, i zong tha kingah lo in ah. Ei tha kingah kei dang leh mipi bel a ban hi ta hi a. Ya, amah zong Mali pen, ahi, datang kigim pian, nuam. Khua lumai cama ina. Tua ciangin ah i thu a tawpna lamah pai nuam pian hang ina. U Sum in i mai lamah, ci ni maw. ရခိုင်ချင်းနဲ့ pawlkhat ten စကား ဒီကောင်တွေက စကားကြီးကြီးကျယ်ကျယ် ပြောတယ် hong ci kha thei ding maw. Hihte bel kam a lian pipi a gol pipi pau ve, amau bang kisa ta hong ci kha thei un te maw. Hong ngai te hong ci kha thei ding. A yang in a ko khangnote i ka tawh kikupna sung a ko muhna ciang tawh kikum ka hihna dungzui in a, U Sum in a, hih khangno le ci ni maw, Zomite le thupom zia ci ni. Tua sungah i khantoh zawk nang ahih kei leh mailamah nang i lunggulh maw. Tua ci leng ei pan kipat hanciam leng a hoih ding i thupom zia khat. Hih dan hi leng bel tua sangin ah tua zong a sia hi lo, i hanciamna hoih thei lo. I munmun tak pan kihanciam hi maw. Tua tungtawn ah i khantoh zawk nang le i teng ai cin a kilem nuam dinmun pan a kilem sawm dinmun, a khangto nuam dinmun pan a khangto sawm dinmun, buaina a zong dinmun panin ah tua i buaina a om khinsa buaina pen a veng nadingin ah a phi khat a zong dinmun i tun theih nangin ah i thupom zia mahmah thupi pen bang hiam cih leh i zak thu pen kibang ai ve, a yang a inn ah i gen kik dan kibang lo ai. Inn tak a betun biakinn pan a sia khat thu gen a pawlpi mi 200 bang. A yang ei hih a gen pai thugen pen khat bek. A yang i zak hih a sangna ci ni maw. Ei i pom zia pan a pen i gen dan hong kilaih ta ai. Tua mah bang a a thu kigen thu om tampi tak om ta, tua le i thupom zia hong man le pen, i thupom zia hong man le a paikhia hong hoih ding e. Tua ciang a a lim mahmah ne na gilpi hat kei le pen lemta lo maw. Lemta lo. Tua ciang a an lim le lim lo, thupi masa nai lo, na gilpi hat maw hat lo. Tua ciang i thupom zia hoih nak le i masuan pen hoih ding. Tua ciang in a i thupom zia ah koi dan in kalsuan leng nang i muhna maw, i a tawpna koi dan in a conclusion. A le a ha tam a conclusion. Conclusion. Koi dan in a nang i thutawpna maw, nang lam pan a thutawpna koi dan khup nuam na hiam maw, tua khat a sau ai zong a tawm ai zong gen diu le. Ya. Na ci le. Ciamnui a lawm kingaite a lawmnu in zit tapai ciang a. Dai, ai, ma bione, ne ngai no do a cu, ma si u, a ci da. Tua te kong gen gen lo. Ne ngai no do a cu, ma si u, ne ngai no do a cu, si de ha ve bio, a ci dan bong sana. Yep. Tawmcik kha lungsim lam bel ken zong ka uk hi na. Nena cih dan a thupom zia a tamzaw in pen nupi, a diakin bang nupite bang ken khat le nih ka thei om in a, tua khat le nihte bek a tua ci ka sak a nupite ngeina tua ci na i khat maw, nupite i zahtak lo nai kiang maisak hen aw. Ei zong i kum tam le na tua ci kha thei in cin maw. Yes. Aw, nena i ci dan a khat gen phei pong le gen nuam hamtang e. Ina paunak sung bang om hiam ci leh mi gilo ten ci, mi khat i nuntakna khat a suksiat kia le zan ihmu thei lo i ci dan pongsan khat om ci leng maw. Tua i ca thu i muh dan, i san dan le i gen dan pongsan pen ei spiritual, ei kei le ei mental mate, tua zong kisai a ka omna khat piangthak mahmah le a khami mahmah khat in pen a sung pan aw tua dan a aw a kisam thu bel om maw, kisam lopi a mi khat i thu pen gen luat ci pen piangthak takpi a mate, khami mahmah khat in pen gen lo ding ci kei muhna maw, kei upna le sanna ina. Bang hang ci leh a tomna mawhna a hoih lo i lunggulhna zong mawhna i a gah hi ai cam maw. Ei ca pawlkhatte pen a hehna ding a zong mai om em maw. Yes. Gim le suk zaw lai. Gim le suk zaw lai. A gim nit pian ciang a, a hehna ding a zong ua. A gen dana bang, kongcian khat ngah le bang lawp pian kei. Gen ding kongcian khat ngah le bang. Kongcian ngah kei le bang zong tawm. Kongcian ngah le bang lawp lua ci dan hi na. Tua ciang bang mu kem ci leh. Dena i ci dana ciamnuih cih taka. Neng a no do a cu masi uh a ci dana. Hih ka ngaihsut, hih ka genna ina bang phattuamna hong pia ding hiam? Kei a dinga phattuam maw, ai kei leh midang a dinga phattuam maw, ai kei leh dena i ci piatana pen a kuangsak zaw maw, ai kei leh piatana i solution maw? Ci dana ngaihsun leng a diakina tampi tak ka deihsakna munah khangno ci deda le dena ci dana i zaka long bal ci pian in ci dana khangnote a ding ka deihsak zawkna pen. kisam lo pi a i feeling, i waste na tam lua e, i phiong tina ci pak ni mah, i kammal hi ta leh i feeling te i waste na tam lua e na. Tua ciang a thupi luat kei leh kheng thei mengmeng cina ni zong mate. A tawpna ah thu pen tel sitset leng tun bang online tungah gen den na, taphet saunga thu a lim gen mahmah mah na hiang pen amau i feeling tel leng zong, oh, ahi ding mai cihsak theihna ciang khat om cim ni maw. Tua pen i tel dongin a thu pen mu leng, muh sawm leng cih khawng khat, gen den a, ko ka kithuahpih deuh zong, ka kithuahpih lak aw, ahi gen hak mahmah pawlkhat om e. A gen hak zaw deuh ci ni maw. A gen hak zaw deuh te, nidang bel mawhsak kha thei in, a hiang tu lam ciang ka sin khak pen bang hiam cih leh, amau i nuntakna, amau i life le a phitsen teng ngaihsut sa le, ahi ding mah hi, aw, a tua ci thei hi, a hiang hoih hi a ci nai lo maw. Hoih lo, a hiang a tua ci thei ding mah hi cia. Ina, sang siam hi cia en amau mudah lo e. Zong hose lo e. A tawpna amau tungah ei gamtat khialh le zong kitel siam thei. Bang amau i mental a ci ni pen kitelpih ahi zama. Kitelpih ahi cianga kitel siam thei ci ni. Tua khit ciang thupomna mun cina zong kei zong ka lungsim tampi tak a kikhel tawh om ina. Dana i ci dana, ei kiang pan bang pusuak kiksak nuam. I zak bel na den kibang maw. I zakte i muhte kibang ding. Ahi hang en ei kiang pan bang pusuaksak nuam. Mite a dinga lamet, a lamet huai kammal pusuaksak nuam maw. Ahih kei leh mite a dinga a heh huai kammal pusuaksak nuam maw. Mite a dinga phattuamna a piang pusuaksak kik ding maw. Ci khat maw. Hoih takin i kampaute hi ta leh, i feeling te hi ta leh, limtakin a analyze hi kik leng pen. Dena i ci dena, purpose nei mel lo, zi ve chet om mel lo, lelo sa pe a, i pau, lelo sa pe a, bang ci di, i ciak khak om e. A hiang ciamnuih khong, i bawl khong bal tat tat cin maw, ciamnuih te bal ciamnuih hi na. Ina. Tua i cianga, hih ka thugenna in ah mi khat peuh a dingin a phattuamna piang ding ahi hiam cih leh bel genhuai san. A hiang ah i hehna, i sunkhiatna ciang khong leh bel lem pha kei in mah. Ina ci dan a nupite kiang pan ka muh pen bang hiam cih leh kisai lopi, mi tanute khong pumhuatsak thei uh e nupite maw lamdang. Amah tawh in person a kithei zong hi khol lo in ah. Ka cih nopna amau a gen, amau thu a gen nuam hi kei zong in ah. Tua dan a kisam lopi a i feeling, i waste na om e. Gentehna, mi minthang, mi hong dawk pian khat. Va pumhuat kei bang mawk e, ei tungah bangmah hong ci lo e. Ci dan pungsan, aw, i feeling pen ki waste lua e maw. Kisam lopi a kiphiong di lua. Tua ciang a thu khat hi ta leh zong, thu khat peuhpeuh pen, i zakna pen, i gen kik tak ciang zong tua pen. En khat hi ciang a kitotna a piang thei ding a, i gen kik khak om e. Pawlkhat leuleu ciang a, dena i ci dan a, finding solution, a solution kigen kik ahih ciang a, tua pen phattuamna piang e. Tua ciang, ka zak thu ka gen kik ciang mi a ding phattuamna om ding hiam maw? Tun a tawp a gamvai bang khat le khat beh i san dan kibang kicin kei hoih ka sak ci pak ni. Gamvai pen i theih khitsa ahih ciang a, i gengen hang motivation om lo e. Nang bang ci na san tam thei khang e na maw. Kei bang bel za kik kik nuam lo. A hiang tua i zak kawm a, tua ci ei mana ei bang ci kidop huai, ci awareness dan pongsan hong gen hi le bel kin za nuam. A tua lo a, ai, piang mahmah kei cih ciang bel kin za nuam nawn lo. Bang ci i theihsa i cia. Za kik kik le zong lungkiat huai lele. A hiang a, tua a gen kawm a, tua ci ahi manin a, tua ci huai hi, kidop huai hi, ci awareness hong piak hi le pen kin za nuam. Ai, a thum a tau lel ciang bel, ei a ding a phattuamna om lo e. Ma, a gengen lel tak ciang bel, ei a ding a phattuamna om lo. Ahih ciang a, i genkhiat thu pen, mite a ding na phattuamna om ding hiam, mi khat peuh in noptuamna ngah ding hiam cih. Hoih tak in a ngaihsun. Tua ciang in a, kisam lopi na ken ka hi sung a van tampi a khol kha ka hiam. Kisam lopi a mi khong a pumhuat kha ka hiam. Tua ciang a, a tawpna, mi khat ka huatna in a bang ciang tun ding hiam cih khong zong maw. Ei le ei pen, ki check up den leng maw. Tun den a na cihna mun ah bang thupi sa pen na hiam. Cih. a definition hoih tak nong gen ciang a kei bang kei a dia mi a ding ahi kei na kei a dia thupi ka sak pen bang i lungsim a thupi sa pen. Tua ciang a i thupom zia a kilaih zui a i nuntakna zong kilaih mai e. Bang hang cih leh i thupom zia hong kilaihna in a i action hong kilaihna, i action hong kilaihna in a ei nuntakna hong kikhel kiksak e. Tua i ciang bang thupi sa pen na hiam cih kidotna mun i lungsim thupi sa pen ing. Ka lungsim ka update zawh leh kei hi sang tamcik khat tangzai zaw ding sang next step khat tung ding e. A yang ka lungsim a kiat zawk a leh lah kia zaw ding ci mai ni maw. A yang ka lungsim a san zawk a leh a san na zui a kei level pen om ding ci dan kha ken mu ing. Tua maw khat vei ciang a mi pawlkhat pen ci mai ni music lam hi dai leh la lam ei zong a tua mun mah kicin leh a i ciang a pawlkhat bang ci ding hi a i thangah het lo om e, siam i sak het lo om maw. A hiang amau i omna khong a dinmun pen sang pian kei e. A hiang amau tawh a ni khat in va kithuah leng a skill lian a thupi lo hang a koi mun pan a thupi hiam cih leh khong na nunnem mahmah uh e, khong na kiniamkhiat mahmah uh e. Cina kei bang surprise kik e. Cina nidang a amau i hihna i ci en vat a thupi ka sak het lo mi pawlkhat pen va kithuah in a va tel leng hihte a tawpna ah ama i skill pen i mit ah om nawn lo ama i thupitna in a ei pen ong yang pian hat e. Cih khawng. Ai ciang a i lungsim kem siam in i lungsim in a pen a thusia lam a pom hi lo, thusia i duh le zong tua a thusia tung pan tin khan sa lai in a en bang ci ki play kik thei ding ai kei leh bang ci a top mun a pai thei ding ci a solution hi ding in a. Tua khit tak ciang in a mi i muh tak ciang a zong bang ci ding a tel leng pen khat vei ciang lai at kei bang bel tuate pawh bel toxic sa hi sia a ka muh pawlkhat in a mi thu pen tel semsem leng pen mi tawh zong kiho nuam nawn lo maw. Nuam lo semsem. Kiho nuam lo semsem mi tawh zong bale လူတွေအကြောင်းကို ပိုသိလာလေ ကိုယ်တယောက်တည်း နေချင်လာ ci zen maw. A taktak tua pen a man lo e. Ama i a theih pen dena i ci a dark side teng e. Dena ka ci ken mi khat siamsa lo lua ka ci a tha ngah lo lua a hiang tua nu tua pa tawh ka va kiho sina le a lungsim khawng na hoih lua khawng na kiniamkhiat lua. Ai ken mi a dinga na hoih tampi na sem e. Tua ciang a a siamna zong a dihkah na hi nawn lo na a tua ten amah bang ci mi thupi kha a suaksak na hi e. Tua ciang a mi thu pen kei bang khat le khat beh i san dan kibang keng cina a dark side focus zaw maw ai kei le ama thupitna focus zaw ama i positive focus zaw dena i ci mi thu na tel tektek le nang bek om nuam ninte a ci tei a focus pen bel tei ja de a dark side teng focus e. A hiang a dark side pen mi kiang mi khempeuh kiang om ai ciang a tua sang ama pen hi zah a tun theih nang in a a koi mun hiam thupi kan leng ma ei sang a i mai a mai a tung zawte limlim siam veva kei uh. Siam pen kei uh ei sang zong siam zaw kei uh. A hiang a lungsim lam a maw a na cidam zaw na hiam tang. Ai kei le thupit mahmah na khat a neite na hi zaw hiam tang. Ai ciang a a tawpna bang thupi sa pen na hiam cih na dotna tungtawn a lungsim thupi sa pen ing tua i mun a i thupom dan i thuzak dan tua thute i nek dan i hai dan bangsan pen in a phattuamna a piang kiksak thei ahi le ei a ding a lah khantohna hi ding. Thusia za leng zong khantohna piang e. En tua pan pilna lai ca thu hoih la leng za leng zong la tua pan a khantohna piang le. Ina tua i ciang a i thuzak i thupomna ina ei a ding phattuamna hong pia maw? I thugenna ina ei a ding phattuamna ai kei le mi khat peuh a ding phattuamna pia hiam ci khat maw? Tua ei le ei i lungsim kem siam ina i lungsim pen mawk zat gawp lo ina mate man nei taka zang thei leng a hoih tam ci khawng khat mate ken tua tawh ong conclusion nuam ing e. Ok. Ina tua na gen a tungtawn a a tawpna bel ding na tua na cih dan lian a i thuzak kibang. Online pa i muh dan kibang. Ina na ut dan a bel nang comment thei. Na ut dan nang share thei, na ut dan nang reaction bawl thei. Na ut dan dan a nang bawl thei. Mi ong na ton nang tawng thei. Mi ong na ham nang ham thei. Mi na gensia nang gensia thei. Mi na phat nang phat thei. Tua pen nang i choice ta. Nang i tel. Na tel ding pen kuaman nang telsak thei lo. Na ut bang bang hi. A yang ina tua nang i ut question a thupi penpen, tua nang i ut dan lian a na gamtat na lungsim zaza nang i na khentat ciang na gamtatna i result ci ni, hong piak kik a gah pen lungkim tak a lo ding. Tua pen thupi penpen maw. Nang mi gensia thei, mi nang ko thei, nang mi zong phat thei, na ut bangbang nang hih thei, tua pen nang choice ta nang teel. Ahi na tua na teelna lampi pen nang na lungkim ding hiam? Na lungkim ding thupi penpen. Nang mi ko ko in a, na ko ko na tungtawn a mi nong ko kik ciang na heh leh pen a khial hi ta. Tua pen khial kici ngam tua pen. Gentehna in a, nang i cih dandan a mi in a hong thuk kik ding hi zen leh na lung a kim na hiam? Gentehna mi na ko leh zong, na ko na hang in a khat peuhpeuh na ngah leh, totna mah ko kikna na ngah leh nang lungkim lo ding phamawh. Ciamna ah nang i teelna tungtawn ah nang a lung a kim hiam? Teel cih pen a siapha nang teel thei. Pasian hong teelsak lo ding. Na nu na pa tawh tawntung teelsak lo ding. Na u na nau tawh teelsak lo ding. Na it pen na zi na lawm ngaihte tawh teelsak lo ding. Tua nang i teel pen nang i lungsim i ta ding a, lungsim thupi pen na ci dan a. Nang i teel banga hong piangte pen lungkim ding. Tua pen lungkim na ma na hi ve leh. Tuna tamzaw pen en teel in a kuaman hong sawl lo, en ten ei mah i lungkim lo e. Tua hi ciangin a nang a dingin a, i ngaihsutna bah tua beh bangci teel ding. Ina, nang min bangci min hong muh ding ut na hiam? Tua pen, tuni, bangci ding ia topic ah, Zomite le thupom zia cihna sungah cin, i mah khangno le thupom zia cihna sungah, ka lunggulh mahmah in bang hiam cih leh nang ei i piakkhiat pen en kingah kik ding hi ziau maw, en kingah kik ding hi ziau. Tua hi ciangin a na thupom zia ah nang a, nang ding a ia U Sum cih dan in a nang hangin a min phattuamna ngah uh hiam? Ok, a tawpna mi a ding ci kei uh. Nang e leh bang phattuamna na ngah hiam? Gentehna na kilem nadingin a gengen khat na hi leh na kilemna gen na tungtawn hong kilem ngei leh zong nang zong min ngah ding e, ai kei nang zong lungkim ding e. Min na ngah kei nang lungkim ding. Bang nang gen na tungtawn kammal khat tungtawn mau na kilem ai ciang a. Tua in a nang i piakna tungtawn a nang na ngah kik na mu kik, lungkim ding ngah kik maw? Ya. Tua pen a ki bangci ding ia leh ki topic nuai panin a ki nusia nuam hang maw. Ina hi topic zong, pakhat zong mulmel malmel om zong ci khan ci na, hiang ina, ei mi sungah hi dan, ei muhna tektek pen sun khiat bangci ding ia kikup khop pen a nak thupi khiat lua cih pen ia tampi takin a gam tuamtuam a zin. Ci ciangin a gamdang zin ung a ci kei kei ung ina a hiang gam tuam a khangto gamdang zong mi khempeuh khangto kei a ina a khangto gamte en leng pen thu kikupna discussion pen a thupisak lo kawm a om lo maw. Tua tengah discussion mawkmawk hi lo a, kamkum mawkmawk hi lo ina a phi a zong ci ni maw. Tua hi mana ei mi sungah i khantoh nop a i kilem nop leh ko a kipan pen hanciam hoih ka sak mahmah uh bang hiam cih leh thu kikupna sungah buaina a zong thu kikupna hi lo zaw ding ina solution mah. Buaina, hih buaina om sa i cianga pen zongzong nawn lo ding, behlaplam nawn lo ding ina hih buaina bangci veng theih ding hiam cih a phi a zong mah, a hang a zong, a phi a zong ngiat, minam hi leng koi bang ahi tam maw cih pen tampi tak kihanthawn nuam hang ina tua laitakin a i Chin i Zomite i standard khat, i dinmun khat i muh nop le zong dinga i gen mah bangin a i thu kikupnate, i meeting tutnate, online ah a kikhah, i kampaunate a tuamtuam ciangin i comment khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh om leh i comment dan a kipan tua na comment ciangin a nang min bang ciang mu zem tam? Hih pa khauh tak ei, hih pa tua dan tak ei. Tua hong mu ding uh, tua hong mu ding pen nang lungkim ding hiam? Tua i lungkim leh i sep ding hi. Leitungah a sia pha khat zong om lo hi. Zudawn zong i mite in sia sa hi hang. A hiang ina gamdangte na amau hoih pen zang hi. I gen nop bang hiam cih leh nang i teel lampi pen nang lungkim ding lungkim tak na san kul mah. Na san kul hi. Tua na cih leh ka phiat nop khat om. Pawlkhatte na mi minthang, a minthan man a kiko a cih om thei maw? A hiang nungak khat in gen keu khat e. Hi ka sak mahmah. a minthang veve, kuamah suk ngam lo, kuamah ko ngam lo pen om. Ken dena Sia Sangpi ei Zomi sungah. Ci khan gen ei cia tua ina dena tua na gen lian i piakkhiat le i ngahna pen lungkim huai na cihna mun mah. Sia Sangpi pen minthang mahmah, kuamah zong ko ngam lo, kuamah zong suk ngam lo. Ci khat tua na gen cianga phawk ina tua zong sharing ding na thupi sa ing. Ya. Thupi ei, tua pen. Tengah ci dana mi a dinga a thupi, a thupi lo phamawh lo. A thupi pen pen nang na lungkim ding hiam? Gentehna ina Sia Sangpi pen a kei leh min thupi sa vet lo ding ci mai a thu a. A kei leh min thupi sa mahmah ding, Sia Sangpi thupi tak ei ci ding. A ngena amah a lungkim hiam? Tua hong thupi beh lai ding ahih ciangin ah tua podcast hong ngai, hih ciang dong nong ngaih limlim zong pen lungdam mahmah ung. Ina a diakin ah U Sum tung a lungdam mah hi dan ina thu kikupna ding a hun manpha hong pia ina tampi tak a bang a leh ngaihsut zong pen lamte cial leh thu khong i ngaihsut, thu ngaihsun khong i kisaksak hang, thu limtan ngaihsun a kigim veve ci dan a maw. Thu kingaihsun nai vet lo zong na hi thei ina, tua hi ciangin ah ngaihsun tak leh bang ci ding hiam, ama hun manpha te hi dan ina mi khangno le thupom zia, Zomi le thupom zia ci ka lunggulhna tungtawn, Huihva Innkuan i lunggulhna tungtawn a ama zong hun manpha hong pia thei mah lungdam mahmah ta ciang kong thum nop khat uh ahi podcast pen. Ya, ko i nih i muhna ci ni mah, ama muhdan le kei muhdan ahih manin ah nong muhdan zong kituak lo kha thei ding e. Tua aw, ei muhna tawh kituak thei kei nong ci lo na a picing hi ta hi se. Ina a yang a ko nong kici gen ina hong kigen, hong comment khat hong kipia ding, hong kitawng gawp ding. Tua khat ei le zong pen ko ka heh uh le pen ko khial lau ding. Tua hi ciangin ah no i muhna tawh kituak kei le zong aw, ama muhna tua dan ei maw, ama muhna hi ciang ei maw. Hoih na sak le zong aw, ama hi ciang mu ei maw. Tua pen a thupi penpen hi cih hong thum nuam le hong lungdam hong ko nuam ung ina mai lamah zong hih Huihva podcast pen tampi takin ah bang ci ding hi a, hong etsak maw, nai kha khat banga pen ka lungdam mahmah pen nai 10,000 le nai 2,000 ci bang a nai a hi dan a nong etsak uh pen lungdam mahmah hang ina a diak a gam tawmtawm pan ina pawlkhatte bang super thanks ci kong pia ina lungdamna ci ni maw, i comment khong pan a dollar pek khat pek nih nong khakte uh zong pen ka ua ding ina, ka mai lama ding ina no i a sum a pai a tam a tawm cih sang ina appreciate na ci ni maw, sum zong pek khat pek nih ngah ding haksa e. Tua ahih manin ah hi dan a appreciate na khangnote nasepna i cia nong kihel tangtang uh pen nuam mahmah ung. A tawntung ina ko tua comment nate i zong ina tua pen ko a ding tha tampi tak om hi cih zong hong gen nuam ung ina ciang kisam na sakte uh zong mele tutdan khawldan kampau dan te kipan no i deihdan zong kibang khin lo ding ina kisam nong sakte hong gen zel un, bang hiam cih Huihva podcast pen ko a hi lo ina ka ngaihsutna uh ei minam a cia ko ka ngaihsut ahih manin ah i puah toto le a hoih toto ding hi ei maw. Ina tua pen nong puah to a nong zun zel uh a, comment te feedback te nong piak zel ding uh zong pen hong thum nuam le hong gen phapha ung ina tua ciang ei mite sungah holimpih ding khong lung tua ina amah i life journey maw, amah i a nuntakna sungah amah i kalsuan ziate hong gen le ut sing cih khong om le zong comment ah hong gelh unla, mane message te hong khak unla, ko palai sem ina ko tangzang kiguan ding hi ung cih zong hong gen phapha ngei. Ina tun Malaysia nai pen nai 2 le minute 58 sat lian ta ina, tun ko ya tangval li, tangval timtem li a giak hi ung ina, zan an zong na nai kei le hong kilawm lai zo, nitakan. Teng khong ciang ina ka zong bibu tam thei lo ina. Ya. Gen nam tampi tak tawh. Hi podcast hong call buai nung ina. Pekpi tungah lungdam mahmah ina, my podcast a kimu kik nei leh. Ya. Lungdam e U Sum. By the way, lungdam cik khak e ngai. Lungdam mahmah e ngai. Ina, ya, a tawpna, sorry, sorry, sorry. U Sum pen a nasep pen maw. Pawlkhat ten zong na kisam mahmah khat hi thei ding a ciang gen pak ve ding ina, deng a masa ba tawm ciang gen ina. Amah pen music lamah hi leh, i deng a cia sound engineer bek hi lo, sini sound engineer pen tua laitak hi church media lam khong a kipan mede amau tawh lam a tuai bek hi na. Amah pen producer zong sem, mixing zong hi maw, mixing master zong hi na, tua pen ei media sungah bang tu laitaka album thak khong ei zong te ciangin ah la thak pawlkhat bang ci ni maw, ama kiangah kia ben aman producer sepsak sak ve. Te ciangin ah mixing ei zong, mastering khong ei zong aman tampi tak sem ci ni maw, music zong tung hi ci zong in ah amah tawh a kizom nuam te a kipan mede ei mission la bawl nuam khong ei zong in ah tua dan tua dan om le zong hi comment ah siapa hi. Church sound le live streaming audio banya khong zong ma. Tate zong. Tate khong zong. Ya, tua sungah na experience khat hong gen pak ve le, i Zangkung khua koi dan in no i a thupina khat hong gen zel pak ve le. I church khong a zong, sound khong zong thupi veve cia kipan maw. Media khong a zong. Tua khat. Tua bel a thupina khat. Aw lam tawh kisai bel a thupina bel tua thupi hi cia gen ding hi nawn kei na. A hiang vai pawlkhat ka muhna bel bang ci di ah. Vai pawlkhat bel maw, haksa khol lo. A technique khat mi leng haksa lo napi, mi kei phot vang lak leng haksa lua. Haksa. Ai cianga gentehna live audio bang a hoih ding, a hoih ci cianga lo world class a ci hi lo maw. Kingai kitel silsial ding, ngaihnop mahmah ding ci ciang ding pen haksa ngiat lo. A hiang a nilan i tel kei le haksa lua tawh kibang maw. Tua hi na. A beisa hun a bel. A beisa hun a bel. A hoih zo lua hi na, a hiang a nilan na man lo i ca tampi pawlpi, Yangon a zong tua ciang a diakin ahi Malaysia kong pai ciang zong tampi tak maw. Pawlpi nih le thum khong na sik khin ing ina tua haksa lo ci khong khat maw. A nilan thei le haksa lo. Ina. A hiang a vei ngiat lo, phamawh sa lo, a vei level thu khat maw. Ya. Ci khat. Tua na cil na hi i vanzat te i standard le i input le i output kikaih lo. Kikaih lo, kikaih lo pawlkhat bel. Ya, tua i cianga, tia cil na hi zong hi music bek kei, hi media khempeuh ah pen i theih lo pen na penpen maw. A piang thei gige ding. En kithei lo. Kithei lo. Ko bang business bang hi le. Sum bawl na bang hi le. Teng 10 tawh business kisem thei lo ai. A hiang a teng 200 khat in ah nasep ding om lo thei lo. A ci ding thei lo. Tua cianga idea kizuak sak ve. Idea pen thupi penpen. A nilan hi zaw. A omsa nih pen koici gawm ding a piang ding. Tua ding na cin na i vante koi dan hi leng a put hoih thei ding maw. Tua hi na tua zong tampi tak, amah zong pan zong tampi tak kingah thei ding ahih manin ah, Pasian ei mite sungah hi dan a, a vei le, vei bek hi lo a, tua dan a, siamna zong. Kei bang ka vei tam a hiang, ka vei hang ka sep theih loh tampi om hi ciam a. Vei zong vei, sem zong sem thei. Pasian hi dan a, skill nei. Mi hong piak man lungdam mahmah hang in ah, amah tawh kizom nuam khong om le zong, mane hi comment khong a zong, pakhat ten ah, WhatsApp khong a zong ho thei lo mai ciangin ah, comment hong ho leu ciang ko WhatsApp amah i, amah tawh kizop thei in Gmail a kiang a tuamtuam mane. Tate ko hong pia thei ding hi ung cih zong hong gen nuam phapha ung in ah. Ya gen nuam tampi tawh gen gen leng bei thei ken cin ah ko bel. Hi ka hiau khit ciangin ah ka ut zahzah na kiau lai nung in ah. Aya video tawh hi ciang hong call bawl nung in ah. Ya, lungdam mahmah ei. Ci, ci pha pha. Lungdam mahmah ei le. Lungdam mahmah ei. Lungdam pen mai. Khuano pau, hi ciang ta cin ei le. Lungdam lui lam ong ei. Ya.